Nimbano orasyon manen papagayam, itarogun daw ay kaya timday mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Tsaka mo, tanagdardaras mo't itay apimanaw kalpasan anak kapanaw dagiti reporter. Agriring ti cellphone ko. Saan ba't anak ka phone book kanyak to yung mauawag? Sugbatan niya natan, mama. Amang ano napatagmati baga day tango mo awag. Huwan iha. Hello? Oh, si Kamat Gayam, hepe. Nakaawag kayo man. Anya? Itaypay nga awawagan nyo ti asawa? Sana kaya sungsong bataan? Siguro, at dama-dama kasarsarita na, itaimawag kayo, hepe. So, saan na nasungbatan? Syaklat tan ti pangibagaan yun, no? Anya man ti ibagayo iti asawak. Ta syakton ti mangidanon kan kuana. Anya? At atapan dagiti kakabagyan dagiti biktima ti pamapatay, nga addaam mo ti asawak iti napasamak a krimen. Sinvergwensa! Tapaya pabasulan dati asawak? Iti anya kanu arason, hepe? Sige, burog. Tagay. Kaya't ko'y dati babartag, tapang liwagak iti surun ko kadag iti reporter nagdamag-damag. May papan iti napasama ka pa mapatay. Ewan, senyor. Wah. Sino man nga tanda ito eh? Di ba't kayo mag-Agripina? Hello, Agripina. Ayan mo, honey. Apay at namagam, mailiw ka. Apay, takas no damagag ti ayan mo. Imawag namin ni Hepe. Kuna na akayat na ka nga imbitaran iti istasyon da inton malam. Pato panggis, tabay. Anya ti rason nga imbitarin nak. Wino ag-birthday ka ni Hepe kada aggidaw iti tulong wino maigatang iti litson. Saan, honey? Ngamkit di. Kayat na ka matapagsaludsudan akas kadagiti reporter. May papan kadagiti napapatay a sigod at tao tayo. Arniya. At atapan na kakanungamin dagiti kabagyan dagiti bimbusay. Nga at napakay naigam iti napasamak iti ipapatay da. Pato panggis. Amoy kalinti sayang guseng iji San Simon. May papan karagiti upat a biktima ti pamaltog. Wan barok, takanayon ak ngagdengeg iti radyo. At tatapon dagiti kakabagyan dagiti pimusay, nga dapan nakainaig ni Don Placido iti napasamak ka pamapatay. Naibagak idin kada kayo. Nga iso ti agay ay ayam iti panunot ko. Unang no, pudno man dayjay nga atap dagiti kakabagyan dagiti napapatay. Anya ti rason ni Don Placido, tapno ibilin na ang mapapatay dagijay nga upat. Iti panangam amiris ko. Mabalin nga dakabuteng na nga ipalgak dagiti biktima. Iso posible anang tangdan iti mang patay kadakwada. Anya dagijay aputok. Kasla siniglaan. Saan kay nga nagtatang? Masigurado kadamanong pasyo dagiti nagpaputok. Anya't pagkunam. Naibagada kanyak ang mapandaagin sayo. Kasta ka ni. Mapantamot nga rod iti ayanda. Kaya't ko ang makita idang agsursuro. Sige datang, mapantay nga roden. Nasaya at tanagawid kamatla dagos. Kalpasan anay bagak kan katindanon kanyak ni Hepe. Gabo tamagagaran akon. Ang makasangon ni Hepe. Gabo itindanon nakin ka. Uray siyak kat masursurunak mat. Tatunggal lakat ada saan anasaya at apagtang. Si kamat ti atapan wano papasulan da. Wan nga rod. Abay, Agripina. Dakasak ka di unay iti panagkita yung kanya. Saan na ni? Diyak man amo kadagiti tattao.
No apay anak kalaklakada nga agatap iti saan anasaya at ken ka. Talaga alumalayng gayon, Apo Maltog. Pasyo, Panyong, Sibyo. Walbingin. Tagmi ka na kayo ka ng hilot, panakasorosoro mi Apo Maltog. Kanayo na nyo latat yagin sayo. No kaya't yung balin nga sintado. Ay, senyor, dakda kasama ti pan nakapapatay dagiti upat akadwa tayo. Wen nga ron, tasyak manan di atapan da. Siyak di atapan da nga utag iti nasawa pamapatay. Ay, agpaisumat, senyor. Pagiwat mo! Ang mga ron na makangagking ka sa balit, tibabang ka la. Ay, sorry, senyor. Jack na igawid to dilak. Inga katirwar tilugan, tamapanta iti stasyon ti polisya. Nas ka nasangwag ni Hepe, bareng mapunas ti dakas nga atap da kanya. Miguel, napanan ni ang hilaw ta apay nga awan. Napanidya San Simon, nanan. Anya? Anya tinapan na inarami di jay? Di na matimbaga. Anya tigagara na dyan. Ay, Oh, katapaya na pa sinay kayo. gapo sa malagip ko la una iday di amira nga inana. Nanang, apay ngayon palagip yung manenda di Amira. Nalagip ko, gapo kini ang hilo nga anak mo. Dakelan, baron, handaanan, iti umno a panunot. Aniyan, tadi naman narik na apulos ti pamatag ti maysa nga ina. Nanang, day takot gapu iti kinatang koka ni Don Placido. Isu ti pabasulag iti panakatay day di Amira. Anak, saan ka di pa'y anagmaumaw ti gurang ken ni Don Placido? Nga oray no adun atawan kinaglabas. Iti kaan man, Santo Apolos ngagmamaw nanang. Aging gasaan na amabayadan nagiti adun a kinadangkok na impay na kada tayo. Basit may nakilamay a kakabagyan ni Aldo. Apasurot ni Don Placido. Nasaysayat ko ma. No ado ti imay. Baring no da makalap kong impormasyon. No kasanumat ti kabibiyag ti Pimosay. Idaktibo pa ilang nagsarsarbi. Kas gwardya ni Don Placido. Tinabanag alalaki akasinsin ni Aldong. Ngayon bagati-bagat ang nakasarsaritak. Iso tinapanagtak dari iti abay tilungan. Anya nga ta, may sunto ti kasaritak. Barang nadamakalap ko kenkwa na nga impormasyon. Iti panagpaay iti kasinsin na kas gwardya. Tiyak maglon dagiti namuak ni Hepe, Borog. Sakit din tatapan dagiti kakabagyan daal daw nga mastermind iti pan nakabapatay na. Ay, agpaisumot, senyor. Tonto! May isa ka ba eh? Kahit mun sakit ya paltugak tabuging ulo ko. Hala, patarayam kit nitilugan ta. Tapno daras ta makadanon niti balay daldong. Ay, anya nga mina talaga tiran tayo, senyor. Apay na agragot kayo unay amapantay iti balay daldong. Idinto tatapan da. Ada kayo ti mastermind iti pan nakapapatay da. Kaya't ko nga ibagay tinaulila a pamilya ni Aldong. Ngawan amok iti pan nakapapatay ti padre ti pamilya na. Ay, mamatid ang atakada kayo, senyor. Awan tinagsubangan mi kini Aldong. Nga isutrason ko ba, nga peteng dati dakas nga atap da kanya. Talpasyo ka di aminan, dagiti inrogiyo at pinatakyan a kalapaw. Nanang, Kaanon to nga raw ti papandagiti bumalay nga agyan ka dagiti inarami diyaw.
Intun lawas na, nanang. Tasakbay ang mapanda, nagtutulagan da ngagpamisa danto kanupay nga muna. Kun addanto kanumot lang pagsasangwan tayo. Anya, ay nukas ta, agpakandan daw. Wen nanang, ada ginatang da ababoy ang mapartinto iti day tangal daw. Kasla, makikita kung ti kinaralsak tayo to amin iti daytang daw, Miguel. Wen nanang, kinapudno na. Gimatang dapay karagiti alikaman iti kusina. Tagparapul danto kanupay, akas pang paragsak da kada tayo nga umatindar. Tanda kayo kahit ang makita dito, Don Placido. Umano kayo. Dua banggis. Sang-sangpat may bailang pagawidan la kamin. Ay, senyor, gawin tayo. Sa inyon nga ipilit, ti panakailamay tayo kini Aldong. Nabara ti ulo da kada tayo. Kakabsat, kayat ko lang nga makita mo't kumati bangkay ti sigo da basurot ko. Ano naman sabol, Don Placido? Don Placido. Tapnawan mapasama kagulo. Pumanaw kayo langan. Burog. Sino da biyang o ta simbampitaw di saritaan? Ay, di o ka di malasin, senyor. Ni Angelo, ti putot nila kay Miguel, kaday di maamira. Aniya? Iso? Mama, apay nga pupungtot ni Papa si Pangpat. Ay, jak na rod ambo iha. Tay-tay pagsalud-sudak kat di nagsinumbatan. Nakarupangat asimbriklatan iti silid. Ayan ka din ni Burog, Mama. Aday ti garahe, agkarkarwash. Mapana kiti ayan na, Mama. Damagak no anya ti pagpupungtutan ni Papa si Mangpat. Nagkapuam, Angelo. Kuha, tatang. Oh, ako pa di ka makasumbat. Sa dino ayat tinagapuam. Napanak na kilamay. Nukasta, pinatuloy mo di imbagam kanya. Huwan, tatang. Nagrana kami ka ni Don Placido ijay. Anya, nagsarita kayo kari. Saan? Apagbit lang da Don Placido. Kanti driver bodyguard na iti minatayan. Di na pa'y natanawan ti bangkay. Apay, kunak man no, panakilamay mo ti ginagara da. Huwan, tatang. Ngam sana pinalubusan ida dagiti kakabagyan ti pimusay. Kasta ka di. Apay gano? Gapo iti atap da. Nga adda pa kay naigan ni Don Placido kaday tinapasama ka nagsasaruno apang mapatay. Apay nga taadyak may waksi. Ipan nakakitak iti dayjay nga Anghelo. Saan ko anabigbigat dago si tayo? Nakatay-tayag matan, kan bimanag, nagwapo. Idintutusan mo nagwapo ti amana ni Miguel. Nakapay nga ta, akaslayak mawatan dirit na kitay kan kuwana. Kaya't ko ngaungtan, iti panakibiyang na itay iti saritaan kadag iti kabagyan ni Aldong. Nga mapayadyak na aramid. Kapato apanggis. Tila adda pagkaburburiburan ti panunod ko. Angelo, itay pa'y maikulkulon ka. Anya ayat ipampanunutang apaw. Kuha, apo. Ti pan nakakitak manan ka ni Don Placido. Anya? Nagkitaan niya? Iti balay da Manong Aldong. Tinapapataya pasurot idi ni Don Placido. Nagrana kayo? Imay mat nakilamay apaw? Wala po. Nagkurus man ang tidalan may iti tao anang itadanas kada kayo. May sumatipuon tinakatayan ni nanang ko. Agluluwa kayo. Gaputa. Tunggal may palagip. Ipanang paano ka na kami iti ni Don Placido. Saan ko amalapdan nagitiluwa nga agarimayang apo? Mapali na si bibiyag kumapay na dinanang. No sana gapoy ti dahi jaya Don Placido. Uwan apo. Taiti panang kamkamat kada kami
Idi dagiti buyot ni Don Placido. Kat nagpas ngay adinarugbang day tinanag mo. Ngay sumot din tinakatayan na. Gumay gayam-gam ti gurak iti day ti Anton Placido. Tungkal istoryan nyo kanyak ti panang parparigat na idi kata kayo apo. Pagdantolat taal daw ti paragiparas. Mama, di mat addan da papakan borog. Adadan, itay da paya simbang patiha. Sa dinong artean ni papa. Adda di talikod. Agin ilom amay-may sana. Anya, arak manan ti sinango na. Gabuta maluksaw unay iti panang papanaw. Dagiti kakabagyan ni Aldong. Iti ipapan na kumapanang kita iti bangkay na. Anya, no kasta, binastos dagiti kakabagyan ni Altong ni papa. Waniha. Tatatapan da nga dapan na kay naig ni papang mo iti pan nakapapatay ni Aldong. Dagiti wanan bain. Mapanak iti balay daan dong. Pagsasawak dagiti ang bastos kan ni papa. Saanan iha? Tama nga numaisagmak ka. Mapanak karot iti ni papa. Ibagakan ko natin nasagap ko adamag. May papan ka dagiti na agraryo at nagatayo. Amuyo, mangangay dan to iti pamisa o to parabak. Inton umakardan kadagiti babalay da. Anya? Sinvergwensa! Sana babalin. At adalakit di agumayibgab ti pungtot ni papang mo no maamuan na dayta iha. Nga masapo na mamuan na mama. Isa dita kayon. Mapanak iti ayan ni papa. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Nakarubuat ako. Mabalin ko ti mapan. Nas ka na mapanak mat iti lamay ni Ilyong. Waring addan tumat masagap ko nga impormasyon. Apakadadailan ang mamimpinsan ti reputasyon kan dayaw ni Don Placido. Angelo. Papanam ka rito, nakarubuat ka man. Kwa, tatang. Inak makilamay ka ni Ilyong. Anya? Hindi kalman, napan ka nakilamay kinaldong. Sa ita, inkamot makilamay kinilyong? Nas ka na mapanak mo, tatang. Saan tayo akakadwa dagiti pakilamlamayang barok? So adi mo kumasayangan ti oras mo kadakwada. Bayanda ko malang, tatang. At darason, no apay ang mapanak iti lamay dagiti napapatay akakadwa idi ni Don Placido. Anya, dahita arason. Lading itak. Ngem saan ko pa'y amay baga ka na kayo? Kunang ni senyorita, adda ka ba panan tayo? Wen, isong isaganam tilugan tapapantanton. Ay, isa dino ti papanan tayo, senyor. Ijay hideout. Tadamanan kayat ko ngay paramid ka na kayo kadagiti pinilim idi akakadwam. Ay, anya, senyor. Ijay ton ti pangibagak. Ala, irwar mo tilugan iti garay. Apay a pinalubusam ni Anghelo anapan manan nakilamay Miguel. Diyak na igawin nanang. Kaya't nakanunga unurin nagiti upat anapapatay apakilamayan. Adwa edi ni Don Placido dagijay anapapatay ana. Apay nga aginteresado unay amapan. Anda ka no rason na. So kayat na timapan. Anya ti rason. So na ngayon baga nanang. Diyak ka mo. Noan niya ti kayat atakwaten jay apo ko yun. Pering, Ansing, Guro. Imay kami kini senyor dito hideout. Tada naman ang napatay ngay bagana kada tayo. Diak magustuhan tinadamag ko. Apa nagraragsak to dagiti sigo da kataluna. Iswa kayat kong isaknapyo ti didigra. Iti kang itingitan ti panagraragsak da.
Ang nati kayat yung aramidon minto, senyor. Dumngeg kayo anaimbag. Ibaga, nuan niya ti kayat ko ama pasama. Kamudyanan na, at damat langin na alak na impormasyon. Itinapan ko na kilamayan apasurot ni Don Placido. Tsaklaim pagarop, babairo mat gayam ididay ti adon. Imbaglakit din tanangag ko ti panang si istorya ti kabsat ti Pimusay, karag ti padak anak kilamay. Kanayan kano ti panagapad na Doña Agripina, ken Don Placido, gapoy ti babae. Sapala ko ma, tadon to pa ti maalak na impormasyon. May papan ka ni Don Placido. Patarayam pa itilugan taborog. Tapno makasangpet ni Gibalay. Ay, uwan, senyor. Nalawag ka ti mutla amin, dagitimbaga kada kayo, kadagiti kakadwam. Ay, uwan, senyor. Nalawag ti pan nakaawat mi. Amang ipurwak kami to iti Granada, iti angayan na padaya dagiti dati akatalunan niyo. Sigurado asandan to na matuloy ti mangan. No ado ti makita da nasugatan, iti panang ipurwak yu iti Granada. Ay, amang ano, adan to pa'y matay ka dagiti makidaya, senyor. May mayat no awan ti matay. Isu adiyon ti barsak ti Granada iti umong dagiti tao. Nasken ngay tinawaya a lugar ti pangipurwakan nyo. Miguel, anya dagiti impupok mo amanaw. Ited kunto karagiti mapan bumalaya kakadwa tayo nanang. Iti kasta, ada sigod at tarakanda. Nasaya ata na panunot mo nga ikan idati tarak nenda amanaw. Ang aguray ka. Matuloy ka di metlaang di ibagbagayo idi aparapaw. Unanang, matuloy. Kasla makikita kunti kinaragsak tayo amin iti dayta nga aldaw, Miguel. Sapay lang ko ma, taawan to ti saan amakaya ayo apagten. Iti maangay anayin daklan aparamba. Wow. Anya ti rason at tarigagayam unay ti mapapan makilamay kadagiti napapatay apasurot ni Don Placido. Ado dagiti kayat ko atakwatan na po. Kas kumaitian niya. Saan nyo ko man nadamagan? Apog, di mi kayat kinitatang mo may sagmak ka. Isu, ano anyaman dagiti plano kat saan mo nga ituloy. Awan ron ba nga pagdanagan nyo po? Sa anak to amay sagmak itara aramidak. Madanagan lang amin. Taadon dagiti nakas ang anapadasan may. Asla, saan kun akabalan no adamanan pakaldaangak. Agripina, apay ang makapungpungtot kasimmangpat. Talaga ang makapungpong tutak, Placido. Anyaga po, ken naggapuam. Iti balay da amiga Socorro. Nagsubang kayo iti dayjay nga amigam, isu ang makapungtot ka. Saan kami ang nagsubang? Ngamkit di, timpadamag na kanyak ti pagpupungtutak. Anya timpadamag nakin ka. Tinalaos ka nun a kinaragsak, dagiti sigo na katalunan tayo. Gapo iti benepisyo a naawat da. Anya? Agasam, agparapol dan to kanupay, inton mapandan agnaan kadagiti inaramid da ababalay da. Pato abanggis, amin lama pampanunot da kalukwan. Mayam lata no naragsak da Agripina. Pabusuyam ida no anyaman di kayat da. Sinvergwensa! Kunak mano di mo kayat ngagbalinda na ragsak, Placido? Agripina, mamati kita'y pagsasao. Ano at daragsak at damat liday. Anya ti kayat mo asawan iti dayta nga imbagam. Saan ka nga gunton bay? Sana day tati pakadadailan tiyal daw mo. Anya ka din ti planom, itatanaksayan ang dagiti taltalon tayo. Ipanginak ti abang, dagiti katalunan tayo.
Anya? Masapol na subutin tayo madlang, tinagaw da at daga tayo. Mama, ti plano ni Papa apan nang ipangato iti abang kadagiti talon tayo. Kat sigurado, adon tumanan ti mang kontra kada tayo. Awan ti mabalinda no iso ti kayat tayo, iha. Sa bagay, Kuna ni papam, masapol ang maabrot tayo matlaang ti abang dagiti na agraryon at taltalon tayo. kano nga rot ti papanpan ang ibaga ni Papa kadagiti katalunan tayo. Nga ingato na ti abang da. Mapankano inton bigat. Sumurot aktumat ken kuana. Anya, tapay asumurot ka pailaan. Isudan tulatan ka ni burog ti mapan, iha. Kaya't ko makita ken manget. No anyan to ti reaksyon dagiti katalunan tayo. Inton ibaga ni Papa kadakwada day taabana. Apay nga itakalaan, Miguel. Gaputa ti mulong ak anang isagana karagiti masapsapol iti maangay apadaya inton bigat nanan. Ado ayat ti maparte, taado dagiti nasapul da nagisagana. Doa dadak kila baboy. Ken umartida pa'y kano itinwang. Ay, sus. Masidata ito nga ron amin, no kasta kaado ti partsenda, Miguel. Mga no agkurang tupay kit diya. No agitugot amin. Dagiti umay makidaya iti silupin. Sa bagay, gagangay mo't ngaminan, dayta. Tanay paugali mo't ngaminan, di agiyawid. Un nga ron nanan. Ken kang ronan iti amin. Adda ti parapul dagiti agpasgen. Sigurado analaos tulakit iti ragsak dagiti mga abak. Inton bigatan ti basken. Kayat ko ngay bagam kadagiti kakadwam ngagsagana dan burog. Ay, uwan, senyor. Inak to hideout inton malam. Laglagi pa nyo di ko na. Masapol ang nakaabungot kayo amin, kanagpamarang kayo manan natulisan. Ay, senyor. Kumakat sa amat na tulisan ti bagami. Tanya nga ro di amam, asa bali pa ya pambarburog. Eh, agure kayo, senyor. Tamang panuntak. Sana na masapol ngagpanunot ka pa eh. Awanan sa bali ngay pambaryo no sanlaeng at ikinatulisan nyo. Ay, dagiti terorista, senyor. Tamamati ng tunga tamad, no ibagayo ti kasta. Ay, may mayat sa, senyor. Awan record di kapulisan, nga da terorista dito ili tayo. No di ka tulisan, amasansan amang riribok, iti linak kental na. Ay, no kasta, agpamarang tamin tumanan at tulisan si... Iso matibagbagak nga madupay lang amom. Isot, arami din nyo. Mama, nakarubot ka din ni Papa. Ne, saan pa'y matiha? Apay, papanan niyo ka di. Mapan kami iti ayan dagiti katalunan tayo, Mama. Itangal daw ti imbaga kanyak ti Papa, apan nang ibagami nga ipangato na ti abang kadagiti talon tayo. Anya, ay, amang ano nalipatan na nga ron ti kungkunam apagnayo, iha. At di talikod ti balay anak kasi kawel nga agbasbasa iti paghiwarnak. Anya? Unahin ni Papa? Nalipatan na nga ta, agpaiso ti papanan mi. Sige nga rod, Mama. Mapanak iti ayan na. Apo, datayin ton tagkalugan inton intayo iti San Simon. Mabuti nga ka makilugan iti motorsiklo, apaw. Ada kam tulatan kinitatang mo tagkalugan iti tricycle na. Sige apo, numabutan kayo maglugan iti motorsiklo. Makilugan kayo tungarudan kanitatang. Tandaan to pa ngamin papanak asabali. Sa din na, apaw. Inak to pa'y sarungkaran ti tanam day ginanang. Sakbay adumarayak iti paskan. Saan ka ngagpaypayagwan, no? Inkanto iti kampusan do, apaw. Wala po. May liwak ang makakita manan iti tanam day dinanang. May tugkelak iti kandela. Pambarak tumatan nga ikararakan. Anya? Nalipatan nyo ti papanan tayo itangal daw, Papa? Huwan niya, pasensya ka na. Katin ka nga ro din nagrubot, Papa. Tamapan tayon.
Oh, saan ka diya sumurot ni mamam? Saan ka no? Adda ka no atendara na meeting. Tigat ka do ang meeting at atindaran na. Siyempre, iso ti mangimatmaton ka dagiti negosyo tayo, papa. Iso asan kayong adumlaw no adu dat atendaran na a meeting. Sabagay, ado ti matunan na negosyo tayo. Huwag nga ron, papa. Iso mariribu ka nakmat ka ni mamano dat tuma. Nang runa no kasjay nga da problema ka dagiti matmatunan na a negosyo. Makadado tamanan ako nak. Sige, urayin nak nga ron, tayo nag-agrubat. Sino nga tamad da ito'y disturbo? Di mo't nakapunbok. Oh, Sumbatan yun, papa. hello. Hello, kunra ka pa yan di ka sumungbat. At sino ka? Ito pangkis. Sino ka amang ipangpangdakan niya? Anya ti basol ko ka? Hello? Hello? Ah, Wah? Ito pangkis. Higidap nan. sino day chay? Diya ka mo. San ko item ka na? Ngam ipangpangtanak. Ano mawayaan nagkanukid paltukan na ka? Kimat kanulaang titimabalas. Anya? Sino mo't day chay nga imawag anang ipangtaka na kayo, papa? San ko nga rod nga amo? Saan tayo lang arudan nga agtuloy iti papanan tayo? Amangan na makita na kayo pwede di at tao. Kat patayin na kayon. San nga iso tibang pailot iti lobong ko? Mapantalat tayo di papananta. Sana ka mabutang nga uray a sino pa'y na niya mangipangpang ta kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, palagipan nyo ni papa. Tasaan pa lang arum-rumwar dito'y balay. Tapay, iha. Aday mawag kan kwa na. Kat impang pang tadi mawag. Ano maranaan na kano kat patayin na. Anya? Kunakan kwa na, saan kami palang agtuloy iti papanan mi kuma. Ngam kuna na asaan amabuteng arumwar. Nga uray adda mangipang taken kwa na. Ayan nga roditan ni papam. Aday jagarahe. Inruar na tilugan na, tawan pa'y matiburog. Nakasarita, iha. Saan amabalin amay sagmak ni papang mo? Amira, at tuyak manen, iti sakaanan ti tanam mo. Tamayiliwak nga umay manen makisarsaritakin ka, nga uray no tinak masumbatan. Nananayan abaro, ti anak mo ani Angelo. Nga maging gaita, awan sapay ti balasang, ngay napaspasyaren. Di nansamat tan malagip ti agarem. Uno, mga asawa. Oh, ha, ano rin di aputok? Hindi mo tabanda tinagapuan na. Nukapusor ka man. Saan kang atrasan na? May saan lalaki tinakatak. Itiday Japan, John. Kita na. Si kakade tinagpaputok. Timarayan na rin mo. Sino day jay? Alalaki? Honey, denggan na kam kumay ti anak mo. Ang mga numatsamban na kang agpaiso, nagiti mangipangpangtakan ka, kat agpaligid amang pataykan ka. Narwama ko na may pangpangtag, Rebina. San ko pa yan na malagip no mano tinawat ko apang tay tibiyag ko. Ngam si bibiyagak pa'y madlang. Saan ka kumanga agkumpiyansa, iti kaawan pa'y dakas anapasamakan ka. Tadi ka matambo, no agur-uray dalaang iti umno apanawan. Mangbut-buteng lang dagidyay. No talaga ama iturenda. Nabayag kuman anapatay dak, Agripina.
Nagapuan nyo, tatang. Apay akas lang nabambandog kayo. Nagapuak iti kampusan to. Anya? Apay adida kinayaban. Rantak matimapan. Ngam kunak ka ni apong. Dumagasak tulatan. Nitong dumar ay tayo tipaskan nagdi kakadwa tayo. Awan ka ngamin itay mapanak. Saan ka matin oray? So, napanak latang. Sayang. Nung kadwada ko maitay anapan. Sa anak to kuman adu magdagas. Saan ka pala mapapan itong bigat? Tadasan anasaya at apaliyo ko itay. Napanak amay may sak. Anya reta, tatang. Bayat ti kadak iti sakaanan ti tanem day dinanang mo. Gilat nga da nagpaputok. Anya? Ada nakitak, alalaki, anabanag, anagtakdar iti may sakapansyon. Katidi damagak no isuti nagpaputok. Nagtaray mo na pimanaw. Pasino da dyan lalaki? Di yung kadinalasin? Idi lang nga nakitak da dyan lalaki. Iso nga tati nagpaputok iti paltog? Awanan ti sabali anakitak akadwami iti kampusan to. Isu adakkel ti pamatik nga isu ti nagpaputok. Apay ang nagpaputok. Anya ti panggap na. Ken apay ang nagtaraya pimanaw. Hindi pinagtagaryan yun. Asino day jay alalaki? Oh, apay nga itakala ang burog. Sa dino ay tinagkapwam. Ay, adda nang ibaunan kanyak ngamin ni Senyor Madam. Gaputa adayo tinang ibaunan na kanyak. Iso nga itakla nga nagawit. Apay ka di, Senyora. Gaputa na saysaya at kumamatlaang. No sika tinang i-drive kada Placido kan Chloe anapan kada giti katalunan mi. Ay, pasensya kayo. No saan ko anak buyog ida, Madam. Madanagan lang amin ka ni sir mo. Ay, tapay. Gaputa adamanan mangipangpangtaken ko na. Anya. Eh, Madam. Amang anumang lukluk mananday amang ipangpangtaki ni Senyor. Adon tinaawat na aditret. Awan matidakas anapasama. Awan kas iti aganad, burog. Ngam, talaga na tuso ti asawak. Di na kayat ti dumngag iti pamagbaga. Ay kap, agulimag kayo. Ulimag. Ada na patag-unay nga ibaga kada kayo ni Papa. Agulimag kayo. Agyaman na. Iti diyo panang paay. Iti panang paayab ko kada kayo. Ang hindi mo kayo, senyor. Imay kami iti anak ko. Takayat ko nga ibaga. Ati umuna apan nagaapitan iti daytoy atawan. Kayat ko amang nayon kayo iti abang tidaga. Ano? Manangin nimi na amin ang masama dito pa nagtalang, senyor. Awan bibiyang ko nga ureng imina aminan. Basta kayat ko. Ingatok ti abang yo. Hello, Mang Kanor. Apay nga mawag kayo. Anya? Imay di tapurukyo dagiti agama adon Placido kan Senyorita Chloe. Anya't imbagada kada kayo. Anya? Kaya't na nga ingato ti abang dagiti talunan nyo. Kat anya't insungbat yo. Uwan, Mang Kanor. Masapo lang maadal ana imbag ti imbagada. Apan nakaingato ti abang nyo. No kasapulan amayo man dayto iti opisina ti ahensyang akin sakop. Aramidin nyo. O sige, pagsasaritaan tayo dayta. Inton agtitipon tayo amin iti maangay apaskan. Uwan, sapaan minto ti umay ka ni tatang. O sige, Mang Kanor. Bye. Tamang pa ngay mawagkin ka ni Kanor. Anya ka ditimbaga na? Napan kano dagiti agama adon Placido kan Senyorita Chloe ti purok na. Kat imbaga na, nga ingina dati abang iti umaya pa nag-aapit. Anya? Na yan. Di dala ka siya ng nagitipada magitaltalon. Nakanginginan ti abono, istisidyo, ganda dumapaya ka sa pulan tayong agtalon. Saan na kita tinimina tatang? No diket, amin na nakasapulan iti panagtalon. Katuray ko manukasta. Ngumina ko mamatirik. Ngam saan?
Tanakababa mo ti presyo da. Wan nga ron. Sa ita, kayat ni Don Placido nga ingato ti abang. May baglakit din. Talibre mo ti bayad ti danom karagiti ada irigasyon na. Kinadamatan itid da alibre abin ni. Kinadapayan sang kabasit nga ayuda nga itid ti gobyerno kada tayo. Wan tata, daitamat ti kaslapang liwliwada kada tayo. Ay, agyaman nakta nakasangpet kay matlaang iti anak ta si kakaradkad, hani. Kunag tumet ngawan rumba nga pagdanagam. Nga uray rumwarak diti balay nga adda pangtay ti biyag ko Agripina. Hala, nasaya at no saan da ka na tiyambaan, hani. Kasi tinaibagakon, panangbut-buteng dalaing kanyak na ijay. Isungawan pagdanagam, amabalukan. Narigat no di kalataag sakbay, hani. Tama nga no tiyam-tiyambaan da kalaang. Pato abanggis, sang kaulit mo dita. Isardeng takit din na pagsaritaan na itatawan Serbina, Agripina. Alahwan, no di mo kaya ta pagsaritaan. Jay man nga ron ipapanyo pa nakisarita kadagiti katalunan tayo ti pagsaritaan ta. Nalaos, ti reklamo da, iti panangibagak, ngay ngato, ti abang da. Tikat kinareklamador da. Wan nga rod, takunada ang nangina kanu amin ang ti masapsapul da nga agtalon. Saan adagita ti makalapad tapno di tay ingi na ti abang dahani. Iso mati kunak, iso nga urayan niya di bagbagada. Ipangidak ti abang ti dagatayo at altalunan da. Wan! Tapno ada pagabrutan tayo kadagiti na agraryo apaset ti dagatayo. Rabin, in kay maturugan. Masapa tayo amapan ni San Simon inton bigat. Di tayo iladla daw ay at mapan ako ng barawk. Sapaan tayo nanan. Tadan to pagsasaritaan mi pailaan kadagiti taga Santa Ignacia nga umaymot makipagrambak iti darayan tayo apasken. Anya ti pagsasaritaan nyo kadagiti pumuraw. Ti panangibagan ni Don Placido kadakwada nga ingato dan ti abang dagiti taltalon da. Anya? Ay, por Diyos por Santo. No kaano pa'y ang nimi na amin ang amasapsapul tayo ngagtalo. Isumat ti pan nakapanunot ni Don Placido nga ingato na ti abang. Iso nga rod ano mabalin, malapdan da kumaday ta kayat ni Don Placido, nanan. Un ang isut apuda ti talong. At sigurado nga ipilit na lata ti kayat na. Abay, at di ka pa'y naturog, brog. Ay, kaputa saan pa nga umapay kanyak titurog, senyor. Anya ka di pampanunutam at di mo pa katurugan. Ay, ti misyon mi, apanang riribok, ti paskan dagiti manalon, senyor. Pato abanggis. Ibagam lang no agbuteng ka. Tabumiro ka kiti sa bali amang idaulo iti plano. Ay, sana ka mabutang, senyor. Sigurado ka? Ay, wan, senyor. Saan pa'y anay-anak ti kabutang ko? Kastaman di ko nagburog. Masapol ang naturid kayo lata. Tap nagbaligi kayo kadagiti ipaaramid ko kada kayo. Ay, wan, senyor. Ay, maisabalik man gayam ti saritaan tayo, senyor. Anya dayta? Una ni senyor at ni senyorita. Nga adamanan mang ipangpangta iti biagyo, senyor. Wan, masansan mo nga damaw awat ko, apangta. Nga maging kaita. Umang-ang sakpailaang burog. Ay, amangan no saanan nga agang angaw tin mangipangpangta kada kayo, senyor. Patwa panggis. Sana ka mabutang. Nga ureas sino man dayta magipangpangda kanyak burog. Ay, adda ka di atapan nyo, amang ipangpangta kada kayo, senyor. Adda! Ay, sino, senyor? Ibagak ngumsan mo nga ibagbagay ti sa bali. Uray ka na senyoram kan Chloe. Ay, wan, senyor. Sige, ibagayo nga rodan no asino ti atapan nyo. Ne Miguel! Anya, iso ti atapan nyo. Apay nga galag ka.
Gaputa pa nagkita, kat dinan samat maiturad ti pumatay ni Miguel, senyor. Iso nga rod ngawan pagdanagak. Uray manupay ti maawat ko apang da, burog. Ay, wan angem. Kasanon agbayad iti hired killer, senyor. Namnamaam ka di, akabalan na di magtangdan iti kasta. Sapno patayin dak. Ay, mamirmiraot dala ang senyor. Husto! Ha! Makao mo na itapagsaritaan. Hala, agin na natakit din. Nanan, andak manan iti sa kaanan ti tanem niyo. Tapno ibagak manan kada kayo. Nga oren no saan ko anarik na ti pamatagyo kas ina. Saan to amarsaak ti panagayat ko kada kayo, nanang ko. Kat kasupapak tinapukaw yo abiyag. Gapoy ti parangipas ngayo kanyak. Ikarik iti sa kaanan ti tanem niyo. Asingirak iti nangina ni Don Placido. Amit siya iti panakatayo. Nakatalimang iti barukong ko ti gumilgil ayab agora. Nagulimag kayo kakadwa. Tapno manggagyo nasaya at dagiti bagak ka na kayo. Nasaya at unay ti panagatindar tayo amin iti dayto yapasken. Ngamsakbay amadanon ti panangan. Agtutulag tayon. Noan niya tinasaya at nga aramidon tayo may papan itinay baga ka na kayo ni Don Placido. Nasaya at nga kami tayo. Nasaysaya at samot kakadwa. Ngayon tay iyuman iti opisina nga akin sakop iti kakastoy a problema. Tabarang numati pa tayong matlaeng ti plano da Don Placido a panangingato iti abang nyo. Agtignay kan burog. Mapan kayo ye hideout. Katibagam kadagiti napilim agakadwam amang ipatong palitibilin ko tagtignay kayon. Ay, wan, senyor. Lalaingan niyo ti mangipatong paliti plano. Ken kayat ko anadalos ti aramid. Tapnawan tumao da parikot kan adan tumanen budos yo kanya. Ay, wan, senyor. Namnamain nyo. Amay patong palmiti plano tayo. Gan, namnamain nyo nga agkulayaw to amin dagiti mapandumar ay iti basgan. Kasla magid kita kon ti pan nakatarantan to dagiti manalon amang mangan. Ti aramiden mi, senyor, kat sigurado nga adun to lagit iti makaibat ti pinggan na. Lusak-lusak to dagiti nakadasarataraon. Kas dati kayat ko. Ti sandan to matutor ti mangan. Gapo iti dayta nga aramiden nyo. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Landan itayon mangangam. Awan matlangan di anak mo. Dandani siguro itan nanang. Saan nan samot amadanon di panangan barok. Mangrugin nga agidasar dagiti nagluto. Aro ti sagana nanan. Isuari ka madanagan. Makapangantulatan ang hilo nga uray no maladaw adumten. Danaganak lang amay. Tamang nung at dandakas anapagtag nga. Iti idadagas na iti kampusan to anang sarongkar iti tanam da iti inana. Nanan. Adda igam niyang hilo. Nasiglat na pumaltog. Uray adda kalaban na saan da basta mapanso. Iso adi kay kumauna agdandanag. Rok, balinsamot nga patungpal tayo, ti plano tayo. Ay, agtutor kayo. Ada matipila dagiti makidaya. Amang itay-taya iti pingganda ka dagiti taraon alak amanda. Intun madamada amang mangan ti panagtignay tayo. Sige karon na isulti ko na. Sige ti patungpal. Urayin nyo lahat tatibilin ko. Ha? Dadi mo tanga na ka motor sige bro. Ni
Angelo. Isu day jay dimtang kadwa. Nakita na ni Pereng, iti ayan na. Ay, saan ang mabalin ang makadlaw ni Angelo? Apay nga itakalang adimtang ang hilaw. Impapas ko pa'y ngamin tinangkadkadwa kaninanang ko, Apo. Amangan no mabayag tumanen anjak masarong karon ti tanem na. Ngala, mangan tayo nga rudan. Nagado ti sagana dagiti bumalay. Gaputa, adumot dagiti bendisyon anaawat da. Iso kinaaduda ba tinagsagana. Sa dino tayo ni Tatang? Napantimi paon iti ayanda pasyo, tada sangsangon da abase. Lumitok ka no pa isan tumangan. Amangan no adumanan ti mabartak ita, Apong. Sigurado day taapo. Ta sangaburnay day nakita nga imay impan ni Bruno abase. Magustuhan dagiti lumalakayan akas kada tatang mau. Naglalo no naimas tiraman na, Apong. Sumamit kan nga raw di so magustuhan da. Inak man mat nga ron rumaman, Apong. Sige, panawan kayo pa dito eh. Pambar ko lang ka ni Apong di imbagak ni inak rumaman. Tilalaki anak itak itay. So tibirokak. Agdwa-dwa ak ititigtignay na. Kanya day, jaya na kanalgoong. Angelo, ada nagpabutak iti Granada. Kat anot na sugsugatan. Tilalaki anak itak itay apagdwa-dwaan titigtignay na. Iso di timaray ngay medayo. Titakay tatang. Angelo, sa dino ito papanamon? Miguel, sa dinundayan ang hilaw. Ay, Kuha na nang. Ada kinamat na alalaki. Anya, ay, Diyos ko. Abangan mo di, nagpabentak ti Granada di kinamat di anak mo. Ay, mga ano ba isang makanak ko? Surutan ko ba? Rantak kumasurutin nanan. Nga maduti nasugsugatan na kakadwa tayo. So adya kung sinurot ng hilo. Birukam, tabangan nung mapatay di anak mo. Surutak na Javan. Papaggasik pa iti motorsiklok. Dagiti lakit di lalaki ang nagdartaras ang naglugan iti da Javan. Tinagipuruak iti Granada. Isa masapula surutak ita. Ure sabdino ti papananda. Ay, Bering, paspasan pa iti agpatray. Naskan ang makadanon tayo na hideout. Anda sumurot yung tilikodan dayo, bro. Anya? Makita di side mirror. Tumalyaw ka tap na makita. Uwan nga agpaiso. May sana ka motorsiklo. Asino nga taday jay? Umas asidagan. Ano ka namin dayo, bro? Ni Angelo. Bering, naskan nga yaw awan tayo. Ama, ayan ni Papa. Adda di talikod ti balay. Apay ka di iha. Imawag di may sagayam ko. Impadabang na nga da kanubimtak a Granada iti paskan dagiti mannalon. Anya, asino tinagpabatak iti Granada iha? Uno, adda ka di nagaapa aman nalon? Kat may samot lang kadakwada tinagpabatak? Diyak ka mo, Mama. Ngamnapan ka nung dagiti pulis ijay tap na agim bistigarda. Nagsayatan no nabuwak amang mga dagiti jaski iti panagbertak ti Granada Agripina. Asino nga tati akin aramid, Placido? Apay nga iti pay mismo apagdadayaan tinagpabatakan da iti Granada. Saan mo kumangiramraman ti bagim ang makipagproblema? Ado dagiti nasken na panunutin tayo. Asana day jaya pagtang. Dawag ko. Ala, sung batam tain nakpay man iti ayan ni Chloe. Hello, Burog. Ada kay ka din dito hideout. Ay, saan kami ang nagturi na pa hideout?
Tapay, kat isutimbaga kapag diritswan nyo, apaman na malpas yung demisyon nyo. Ay, at ngamin mang sursurot ka na kami, senyor. Pato panggis? Sino? Ni Angelo, senyor. Nasiputan na lagi di tinaramid yo iti pagdadayaan, iso asinurot na kayo. Ay, mabalin na kasta, senyor. Iso, di kami nagtuloy di hideout. Natural, ta sinurot na kayo, burog. Iso ngay mawag kami, senyor. Takayat may atamagan ka na kayo. Noan niya ti aramidin mikin ko na. Paltukan nyo! Patayin nyo, burog! Madaywan nakmanan ti sursurot na kapan. Diyak pala mamiraan, no dapla ka na wano-awan. Masapo na masigda. Papagkasip pa yung tursiplok. Palpaltugan na ka. Ang mga namapunta na ka. Pag-irig-irigag yung tursiplok, tapos saan na ka mapuntaan? Naitaray amin na nagiti ambulansya nga may dagiti nasugsugatan iti panagbetak ti Granada. Nanan. Diyos ka, asino nga tadag iti awan ng puso nga imay nanggulo iti paskan tayo, Miguel. Awan pa iti may baga dagiti pulis nga may nag-imbestigar. No asino dagiti responsable iti panagbetak iti Granada. Ningarod ang hilaw. Apay di matlag sublen. Ang mga nuandanda ka sa napagtanda. Awawagak iti silpon na. Hindi naman sungsungbatan. Biro ka manakaw. Ang mga nunay sagmakan jay anak mo. Ay, anak, ti karasan. Nalaing kayang agmutok da yung angelo. Muna pag-irigan tim tursiklo na. Isuadyak mapuntahan. Na, masasidegan ka na tayo. Ay, si Kaman mati sumublat. Amang paltukin ko na gudo. Wan mo raw. Itan. Ti karasan. Di mo mat napuntahan na kaskanyak gudo. Madasap manan. Taniyak itaya. Bumalasak. Apaman ang makakita kiti napinta sa gundaway. Timamdagmanan iti van tinang paltog kanya tayo. Una akon. Teta, napunta ka. Gunggunam. Matay ako. Ay, saan? Di kay matay. Sigurado nga akong talakid ni senyor no at matay ka na tayo. Lumaban ka, Ansing. Pati karamti pa kinakamaw. Ansing! Yan, karami na tayo. Ayop ka, Ngilo. Papatayin na kamot. Ano may katiyabungot mo, bro? Uwan gayam. Delikado ak no makita ni Angelo Tirupak. Tua panggis. Apaya di matla umawagan ni Boroga. Anya nga taon tinapasama kiti panang surot ka nakwata ni Angelo. Ani, ito'y payasisiril ka. Wah. Di ka makatal na. Anya aya ti pakariribukam. Wana. Sige, ditakan tayo nakpaila ang ditarwar. Rimuaren. Kuna nangawan pakariribukan na nga nakadkadlaw mat nga adda. Nanan. Apay adi yung matimpapudot tinyawid tewa si datayo. Ay na, kasla, saan ko ang masurutan na kiti aramidag, Miguel? Kaputa, madandanaga naglauna yan, di kaawan pa ni Angelo. Inak ko mabirukan. Ngam saan kumot nga muno sa dino ti pang birukak kinkwana. Iso nga, urayan tayo latan. Barang no dandanitan. Diyos ko, ang mga nuadandakas anak pasamak di anak mo baraho. Agtalagak ang masalakniban niyang hilo ti bagina.
no may pasungal-ngal man iti penggan, nanang. Nasiglat di apo ko yun. Iso adi kay kumaunay agdandana. Patwa bang guys. Itayak pa yung agururay ti awag ni Burog. Aging gaita, di mo't mawagay na. Sabay ito ay mawawag. Hello, Burog. Kumusta kayon kadagiti kakadwam? Ay, natayan ni Ansing, senyor. Hindi Patwa pang kis apay anatay. Ay, napuntahan ni Angelo, senyor. Sinublat na kami pinaltukan ni Tay. Hindi Pabatayin yun na diyang anghelo. Saan nga iso tagbali na si it itidalan ko, Burog? Ay, saan na nakasurot ka na kami Tay at kami tinagsapalan ti dalan, senyor. Hindi No kasta na yaw-awan nyo matlaan. Ay, wan, senyor. Awanan itilikudan mi Tay yung asungot. Sige, mapan kayo ni Jay hideout. Ta umaya kita matlaan. Miguel, no di mo pala mapanbirukan ni Angelo. Kat siya kon timang birukan ko, ana. Ay na, madandanagan ako na yan. Iti saan na kailangan isasangpahit. Nanang. Ada nagsardeng ang motorsiklo iti arubayan. Siya pala ko taisunda ita dintang. Isun nga agpaso, nanang. Addan ti apo ko yun. Ay, inagsabatan. Kat damagag no sa dino tinapanan na. Placido, mabit lang. Adadamagak! Mama, di na kayo matanayin kaskaso ni Papa. Sa dino ka diti papanan na. Diyak nga rod amo, iha. Isu ko matidamagag. Ngam, sanak matan ngayon kaskaso. Itay, kasla aburido ako nayo. Ita, pimanaw adi na imbaga ti papanan na. Padalakit dinadagsa na parikot ni papang mo, iha. Apay nga rod adi na ibaga kada kayo, Mama. Iti kastakat matulungan niyo kumamat, no niya day di apakaburiburan na. Palutputakin ton sumangpet. Diyak kayat apagilimedan na tani papang mo. Kasanod, no di nantulat na ibaga, Mama. Apaag! No di nantulat ta kayat nga ibaga ti pakariribukan na. Isu ano sumangpet lang. Kasaritak itinalapat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. At na nakitam alalaki, nagtartaray anapan iti may sa aban, kalpasan ti panagbetak ti Granada. Wala pong. At tapak aral di alalaki tinang ipurwak iti Granada iti pagdadayaan. Iso akinamat ko. Awan ka di tinakitam, akakadwa day di alalaki. Adda kakadwa na. Nakitak idinilukat ti Van Apo. Diyos ko, imbagta saan da ka pinatay apok. Saan ko matanaabutan ida? Iso nga wanda ka sa napasamak. Apay ngamin akinamat mo ida. Kaya't ko ang makita ti plate number ti lugan da. Ngam sa anak-anak asidag ka nakwada. Wanan ti may sa kadagay ti matalag ko akadwak, senyor. Natayan ni Ansing. Patwa pang kis! Aray ko. Uray, ano ba yung tikman ng parusap kayo, senyor? Apaya dinanog da. Gaputa na laos ti pungtot ko ti dayto yan ang patsamak. Hapay, sino launa yun na diyang anghelo? Tapno may turid na ti pumatay, Burog? Ay, mas dawak nga ron, senyor. Nalay nga bumaltog. Asintado. Nasigsiglat kumangem da kayo. Idinto ta, paltoglat ik-igaman nyo. Ay, saan mo't nga ta, senyor? Natyamba na lang napaltugan ni Ansing. Makapungtot ako na itidayjay nga anghelo. Ay, isut agbalbalin asi iti dalan tayo, senyor. Saan na mabalin? Masapul ng kanyo iti pagnakman da at dao. Ay, isubot mi ti panang patay na kini Ansing, senyor. Makabo kayo.
Talagang agburat ti darak iti daydeng ang hilo. Ulitag manen, agburat ti darak. Sa tino nga tinapanan ti asawak. Apay nga ginggay takat di pa'y simangpat. Anya nga taunay ti pakariribukan na itay. Oh, Mama. Adda ni... isun di dimtang. waniha. Nakitak mat di simra kalugan. Ngam, saan nga ta sumrak adhagos, Mama? Ni, dayjay, napaniti hardin. Mapanak iti ayat na. Saan ko ngayon detalya amin kani apong tinapasamak, iti panang kamat ko karay tinakavan. Mabalin ka ring istoryam kanyak ti si bubukala na pasamak, Barok. Iti panang kamat ko iti van, nadlawdak dagiti nakalugan. Iti nakaasidagak basit kadakwada, pinaputukan dak. Ne, katimbag nga rod, tasaan na ka napuntaan. Pinagiring-iring ko ti motorsiklo tata. So nga awan ti mama abala kanyak. Saan mo ka diya na ilasin noan niya ti plaka ti Luganda? Saan tata? Namnaminsan na ka kadiya pinaputukan. Namin ado. Ngam hindi may kanak iti gundaway. Bimalasak kat pinaltuga kita. Anya, nakipinaltog ka kadag iti kinamat mo? Uwan tatang, nakitak anapuntaan ti may sa kadakwada. Idin tamdag na ti bagina iti tawa. Anya, delikado ka nga rod no napatay mo dahi jay a pinaltugam ang hilo. Kat sigurado, risbakan na ka. Isungagan anad ka kuma. Uwan tatang, ngam saan yung ibagbaga kanya apong na ito na ibaga ka na kayo ha? Tapno saan nga adda madanagan? Ani, itay pa'y akasarsarita ka. Nga maging gaita, di mo matla ibaga kanya kung no anya ti parikot mo. Saan mo nga muan? Tapno saan ka may ramraman ang makipagparikot Agripina? Ad-adda nga agparikot kami ka ni Chloe, no di ka maamuan no anya ti ilimlimad mo parikot mo. Saan mo ni pilit nga muan kunakmat? Saan ka di ang makawawat? Kadi la mabalin panawandak ditoy. Kaya't ko ti agbaybay sa. Saan? Jak pumanaw dito'y ayan mo, aging gadi mo ibaga ti problema. Ha! Talaga natangkad ti olom. Di ta ka madlagan. Timbakter kat napaanan itilugan na. Hoy, Placido! Papanam! Mama, papanan man na ni Papa. Ay, jakab mo. Saan kun amaaw-awatan dagiti tignay ni Papam? Di na kadila ta imbaga no anyat pakariribukan na. Saan? Kuna na nga awan kanut plano na amang ibaga kadata. Tapno saan tabat nga problema? Wan ang di na kadi mapanunot. Ngad adda nga agparikot no saan na nga ibaga kadata. Padasam to mata kasarita iha. Tabarang sika ti pangibagaan na no anya ti problema na. Ang hilaw, apay anak karubwat ka. Papanamanan. Iti ospital po. Sarong karak dagiti nasugatan akakadwa tayo aman nalon. Gapi tinapasama ka paragbitak ti Granada. Ngala, ingka nga raw, tasikanto ti pakadamagan may noon niya ti sasaaden da. Wala po. Agawid kanto kuman adagos, no rumar kanto ija ospital. Saan atila dagdagasam? Sa anak nga agbayag dya po. Madanagan ngamin. Taamang ano, adda masalaw mo abaribar, ti panagpampanunot na, kat dangranda ka. Awan pagdanagan niya po. Awan dagas sa mapasama kanyak. Lumiklikak. Ngam no kapilitan. Salak nibak ti bagi. Ay, nagsubli kayo mat dito hideout, senyor. Gabot ang mabisita kini balay. Sungad dakmanan ditoy. Ay, anya ko mati pakabwisita nyo, senyor. Ti panang palutpot kanyak ni Agripina no apay ang maburiburak. Anya. Apay, nadlaw na kadiakasla na aburido kayo, senyor. Wan, tasan ko anay lingad ti pungtot ko. Idinyawag mo ti panakatay ni Ansing. Wan kayam, nakakali kayo ni ti pakay tabunan na. Ay, uwan, senyor. Imbaglagid din,
Tanapatangan niyang hilo anapatay ti awanan pamilya na. Ay, kaaduan mat dagiti kakadwa tayo dito'y hideout, senyor. Kat dagiti ulilan adimang wenno awanan kabagyan na. Wan, tayo din nagparikruta iti private army. Dagiti awan mangipatpatag aka pamilyada ti pinasabol ko. Ay, kaanon tong arot nga itabon tayo ti bangkay ni Ansing, senyor. Hinton malaman, magipanabon akmet iti bangkay ni Ansing. Ay, uwan, senyor. Ababal na may tabon tayo ti bangkay na. Planuan no kasano apatayan dahi nga anghelo. Sa paila ko mata sa umbatan na tiawag ko. Areta, agringan ti cellphone na. Hello, Agripina. Anya man ti bagam ti mawag ka. Sinvergwensa! Apay-api manaw ka dito'y balay, idinto ta adu dagiti kayat ko adamagan kan ka. Ayan mo ka di. Saan mo na damagan? Apay adi mo kayat nga ibaga. Saan ka disturbo? Sige. Aguray ka, di mo pa'y id-depend ta cellphone mo. Adu pa'y ti kayat ko nga ibaga. Ladingita, ngam awan panawan ko ang makisaritakin ka. Pay. Ididap na ti cellphone na. Oh, sa dino nga ta nga agpaiso ti ayan na. Oh no, adda nga tamanen babae na. Kat iso ti ayan na. Oh, sinvergwensa. Apay nga itala nga napanunot ko. Wan, posible a babae lakit ti pagproblemaan ti asawa. Mama, anya tar aramidin nyo dita nagsukatan ni Papa? Say open nyo. Oh, gaputa, magano da sa bali nga angot na iha. Anya? Talaga nga dan sa bali, maangot yung Mama. Ta nagsukatan nga rodan ni Papa dayta. Saan pa'y namin na naglaba di katulong? Saan mo maawatan no apay asay usay upak dagito'y arwatan ni Papam? Awan pa'y ngamin asawam. Ni, anya ti kayat yung asawan? Say upak dagito'y nagsukatan ni Papam, taamangan no agat babae. Anya? Iti saan na apanagibaga iti problema na kadata. Signiplot iti panunot ko. Nga amangan no addamanan babae ni Papang mo. Ay, sus Mama. Agar aramid kailang iti pagpulko kanyo. No awan babae ni Papang mo. Apay nga ron adi na kayat nga ibaga ti problema na. Kanitay imawagak. Di na kayat nga ibaga no sa dino ti ayan na. Amangan mo at no damiti nga inatindaran na, Mama. Tikit di ko nam. Adada iti hotel iti babae na. Anya? Awan ka di pa ni Anghelo. Awan pa'y anak. Siguro kat sinursur na amin ti ospital. Anang itarayan da kadagiti nasugsugatan. Nasayat ko mga minumay-may sa nga ospital tinakaitarayan amin dagiti nasugat, nanan. Saan mat nga raw? Tano sa dino nga ospital tinagapuan ti ambulansya nga imarayat. Kat isumat tinangipananda kadagiti inlugan da. Dahito ita tirigat nanan. Tano kayat mo makita amin ida? Talaga nga agalala ka iti papanan nga ospital? Ay wun gayam Miguel. Saan ka di pa yan natuntunan dagiti pulis? Tinangipurwak ti Granada kadagiti nagpaskan? Saan pa nga ron, nanan? Ay, asino nga dagiti awan ng puso ken kararwa? Anangipurwak ti Granada kadagiti nagpaskan? Agpaimbag kayo kakadwa. Saan kayo magganat arumwar dito ospital? Tapno maasikaso da analayang dagiti sugat yo. Itay imayak dito ospital. Di magasak ngayon muna iti kwerpo ti pulisya. Saan da pa yan natuntunan dagiti suspek? Anya, isumot ti atap yo. Agpapada tayo nga ron iti atap. Mismo adag iti biktima tinangibaga. Ani Don Placido ti atapon da nga utek iti panagpabetak ti Granada iti dinarayan tayo apasken tatan.
Posible nga isungag pa iso takin nakam ang ilo. Miguel, ang hilaw. Amin samot tinadaka sa pagtaniti San Simon kat may pabasol amin ang kinidon plase daw. Nanang, adda ngamin makagapuno apay nga isumanang ti atapon dagiti kakadwa tayong akin nakam. Iti panagbetak ti Granada. Nalaos siguro ni Don Placido kadagiti nagpaskan aman nalo na po. Ket saan na magawidan? No isumanan ti atapon da nga utak iti napasamak. Simperkwensa. Agriring ti cellphone na ngam di nasugbatan. Oh, amangan nupudno ti atap ko asabali ti aramidan day ti babae na. Mama, asino nitong awagan nyo? Ni Papa Miha. Ani, isumanan tayo awagan nyo? Ay na mama, gapu iti madinga atap yu kan kuana, da kayon ti agparikot. Gaputa agpaisul sa ti atap ko nga adamanan babae ni Papang mo iha. Tapaya sana sumungbat. E dinto ta agriring mat ti cellphone na. Saan yung nga awagan pa'y mama? Bayan nyo, siyak ti mga awag kan kuana. Barang sugbatan nak. Alaman nga Rodiha, padasam nga awagan, bareng sungbatan na ka. Nalakalaang amatuntunan ni Anghelo. No porsigido kayo amang birok kenkwana. Iso adi kay to magrason-rason. Adi yu pa'y nabirukan. Kalpasan tinted ko kada kayo apawayway. Wan, senyor. Amin naman nalon amamuda ni Anghelo. Taiso nga ro tinagbalinan na pan nakapangulo da. Asukat day dila kay Matyas. Mabalin kami nga at nga agdamag lata kadagiti tattao no sa dino ti lugar ni Anghelo, senyor. Saan? Di kayag damdamag iti ure asino at tao. Tama nga, no iti panagsaludsudyo. May rupahan da kayo. Da kayo itong tiatapin da no mapatayo ni Anghelo. Sige, senyor. Da kayo ti matungkal. Nasay-sayata birukin yung lata asi Olimak. Uray takadwayo mat ni Burog. Ngamiso lang ti kanayo na nakamaskara. Tapno awan makabigbig kan kwa na. Daman lumawawagan. Nimot gayam Chloe. Hello! Anya. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilayang programa tayo, Iloko Love Stories. Dimbad na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilayang channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Agbalbalina na si It, iti dalan tayo na diyang Anghelo. Iso nga'y tatana sa babay. Masapol ang maiwalin iti dalan tayo. Ano senyor? Nga maganad kayo iti panangadupyo kenkwana. Ano senyor? Tabangan, no adot makibiyang kat may ramraman da. Pato apanggis. Nasino nga tamot da iti ngumawawag. Oh, hindi mat gayam Chloe. Hello, iha. Abay. Hello, Papa. Itay pingawawagan na kayo ni Mama. Namdiumat ka na sungsumbatan. Ayan nyo ka di. Pato apanggis. San yun nga mo ano sa di naman ayan ko tadak lang dito isang ejempierno. Papa, amuyo ka di at isaan nyo pa nagpagkadarumwar kayo kin ni Mama. Kat timao di titakas nga atap ni Mama kada kayo. Anya? Wan, Papa. Aglalo iti saan nyo pa nang sungsumbat ka dagiti awag na. Kan di saan nyo pa nagpagkadakan kuana no sa dino di papanan nyo. Tabay. Anya ti atap na kanya. At atapan na nga da sa bali a babae iti biyag nyo, Papa. Pato apanggis. Wan, iso agawid kayo kuman. Kadagsarita kayo anang saya at kin ni Mama. Awan day ta. Ilim na lang iti gwapong asawa na.
Burog, tangay nakaliumaltan ti pangitan man tayo kinansing. Hintay tabunan, tagawid akto matan imansyon. Ay, uwan, senyor. Ay, kakadwa. Bagkatan yun ti bangkay ni Ansing. Taintay itabunan iti kinali tayo nga abot aparakin ko ana. Saan tayon ngay kararagan di kararwana? Tadintumit lang makasaklang ijay langit ako nada. Ay, kabusta. Awan sa unay makaamo nga agkararag kada tayo, senyor. Nang runa kanyak, saan ko nga amo burog? Isungag papada tayo matla amin ti paparan. Kat siyak tumatlaang ti pagserbian nyo ijay. Anak panag ko na miti atap, dagiti nagpaskan. Pudno nga ta, ada pa kay naigan ni Don Placido, iti napasamak apan nakagranada ti pagdadayaan. Nanang, para kanyak. Awanan ti sabali ang mapabasol no saan ni Don Placido. No pudno man nga iso tinagmandar. Dumteng tulad tati aldaw, nga ikaro na dagiti amin a kinagtakas na. Wan nanang, kat no dumteng turay tangal daw. Amangan, no pagbabawyan nan tupayan ti panakayanak. Chloe, kunam asumangpetan ni papam, nga maging gaitawan pa'y mat. Pasangpatan day jay, mama. Isong jadimtang iha, adan ni papang mo. Mama. Nanyaman dagiti kayat yo manawlawagan kin ni papa. Kasari tayo kumalangit tinasayaat. Tapno di kaya gapan. Bareng materad ko tiriknak iha. Ngam no makangagak iti jak magustuhan. Pasensya lagan, tatalaga nga apa. Tapan dagiti nga sugata. Nga da pa kinaigan ni Don Placido iti napasamak apan nagpabetak iti Granada iti pagdadayaan. Ngam no pasurot na dagiti kinamat ko. Apay nga awan nalasin ko kadakwada. Wano, ada nalima da private army da adon. Anya nga ta, no paliiwag iti nalimad. Bareng ada matakwatak. Narugyak matlangan ti agpaliiw. Ilay-layon kon. Kat mismo ani Don Placido ti paliiwag ti garaw na. Itatanalamis pa'y laang ti ulok Placido. Ipudno mo no asino ti babaim. Tabareng mapakawan ka pa'y. Awan babae ka, Agripina. Iso at di nagpagatapa ni tinsaan anasayaat. Taamangan no isot, pakapanundutak nga garamid lakad nga rod. Simberkwensa! No awan babaim. Apay nga rod nga agliblibas ka no rumuar ka dito'y mansyon. Kan apay adi mo kayat nga ibaga tinagapwam no damagakan ka. Sanag nga gliblibas. Tamakita yung mad no rumuara. Dahil talaan tadyak nakapagpakadaking ka itinamitlo at danas. Gapo tagap apuraak punay. Saan kan nga aglibak pa'y? Na, At dalakit di babaim manan, Placido. si kamat laeng timang sabsabidong iti panunot mo, Agripina. Kat makamuka no agbalin kang agmauyong ha. Di takaw lang. Nata, inadaywan na kon. Hoy, Placido! Aguray ka! Adu pa'y ti kayat ko malawlawagan! Mama! Agin inom kayo? Kaputa kayat ko nga ibartekan jaya, ma'am. Sanak amalawlawagan iti panagsarita mi. Tay na daywan nakmet, idi madaman a pagdamdamagak. Mama, saan akayat ni papa ti panagat atap yun? Iti awan kasas ka na. Isungay na daywan na kayo. Katap na sana rumobrob ti sanyo apa nagkinawatan. Iswada dyan. Ti mano. Isardang yu kumanday ta. Kayat ko ti mabartek.
Sigurado nga't adamanan adi na kay kahit akasarita ni Papa. Nung makita na nga gininom kayo. So please, Mama. Isardang yung kumanda ita. Miguel, napananmanan di anak mo. Apay nga awan. Nakita kita yung nagkukuyog na kadapasyon. Panyong, Sibyo, hanapan ni Jay uma, nanan. Anya manan tinapanda inarami di jay. Wano, akin sayo da ka di manen na pumaltaw. Nagpaputok dan. Nasawa yun nanan. Madaman ti practice da apumaltog ijay uma. Iso ama panak man. Anya? Iti panakangag ko karag iti putok. Kas lakilatag imatul ti tamudok nanan. Kaya't naman ti kumalbit iti gatilyo. Napunta kami ti pinunteriya may abunga ti kami ito ang galaw. Nalain kami na pumaltog. Mapnag kayo ka din, iti dayta kinasiglat yo. Di yung kayat, nga't adapay asumiglat kayo. Dapay nga ta na yung mga siglatan may. Saan kong ipangas ti kinasiglat ko apumaltog? Ngambuyan nyo tiaramidag. Bareng adapay nga agisem kayo nga sayo. Napagbilib mo unay da pasyo. Sibyo ken panyong iti panaginsayo yung apumaltog, ang hilo. Diyak kumakayat nga ipakita kadakwara ti kabalak apumaltog tatang. Ngam mapnik damat ngamin una yan iti nasursur da. Banag ka nasaysaya at kumapay, no nasigsiglat da apumaltog baro. Wan tatang, tay kunadan, awan pa nagpatingga ti panagsursuro. No kayat tayo nga adapay alumain tayo. Kakadua, naitabon tayo ni Anseng. Katita, mabalin tayong timapan ano pan ni Angelo. Ibalas tayo, ti panang patay na iti kadua tayo. Pangbirongan tayo kumakangkuang Ay, mapan tayo ijay Santa Ignacia. Ay, ngamda kayon to lang ti mabalin nga agdamag kadag iti manalo ni Jay. Ako naman iti at di tayo mabaling jagtamag bro. Naamiris ko, mabalin tayo lahat tadi agdamag. Ang maisaw inudwala ang ti bumabanto iti lugan tayo. Amapan agdamag iti ayan da Angelo. Amya. Agpamarang to ti mapan agdamag. Apagayam ni Angelo ang naggapo iti adayo a lugar. Kayat na makita ken makasarita ti gayam na. Saan ko natang may bagbaga kanitatang ti planok. May papan panagpaliiw di mansyon da Don Placido. Tamangan no may baga na kaniapong. Kat ag nervyos to man na. Amok ka na pagkan ti planok nga namitan. Ngam kasapulan. Tano isot akin pasurot kadagiti nagpabutak iti Granada. Rumbang lang nga maparmagan. Tapno natalnamat dan ti biag mi. Deta, nakarubuhat ako. Mabalin kong timapan. Miguel, kapanam, nakarubwat ka mat baraw. Ijesan si mo nanang. Sarong karak man titanong dahi di Amira. Napanunot mo man amapanmanan sarungkaran ti tanam di asawam. Kahit ni Angelaw, saan ka di nga umay? Itay payarim mo ara. Sa dinaw, tinapanad na. Diyak na damag nanang. Diyak na siputan, itay rimwar. Nakita klatan na nakasakay ti motor na, hindi pumanaw. Ay, agbalog manan ako na, kadi na ibagbaga ti papanan na. Nasayaat ko man, no kadwa kamapan mang sarong kariti tanam dahi di inana. Kadanda ni man ti anibersaryo ti panakatay na. Ay, gaya man niya. Ay, nukas tagat. Agkasangay tumanan di anak mo, Miguel. Wen nanang, at kaya't ko nga iti panagkasangay to ng hilo. At danto kumamot sang kabasita pagsasangwan tayo. Ay, di, agluto tayo to ti pansit kun arroz kaldo baro. Wen nanang, katawisag to na pasyo. Sibyo ken panyo. Tayin ka magkalap ija karayan. Ken bareng nuadan tumaala dya impakat ko asilo ija bantay. Iti kasta, adun to ti sagana. Adda tayon dito'y Santa Ignacia. Kadyo, Goyo,
Da kayon ti bumaba, amapan agdamag no sa dino ti lugar da Angelo. Aguray tayo latamatan dito'y o nagtilugan kakadwa. Tasaan amabalin arumwar tayo amin. Narigatan no agatap dagiti manalon nga adda sa bali aranta tayo. Naway amakitak taglawlaw ti mansyon. Babaan na ti kayo nga imulyak. Margaret ti abungot ko. Isirot ko animrag. Tapno salamat naga. Narigatan. Ang mga nada makakita kanyak dito imulyak ka kayo. Agpag na pagnalat ta nagiti gwardya. Amang rikrikos ti mansyon. Nabipilag na kiti armas da. Ni Chloe ti Rimor. Nagsardang iti batog ti kayo nga imulyak. Paypaya-paya na ti may sa gwardya. Sa anak na agkutkuti. Tapno awan maparnuay akarasakas. Sil, makuhi ti bulsak. Laguni. Sino ka? Nakita na ko ni Chloe. Gwadya! Umay kayo ditoy! At na lalaki ang nakabungot ngay mulitit kayo! Sana mabalin ang madiskrasyak. Tumpuak ako. Saan nyo napuntahan? Di nakabungot ang lalaki ngay mulitit kayo? Rumor kayo! Katingkay kita ni Dirwar! Barang saan pa yan nakadayo? Sino nga taday di ang lalaki ang nakaabungot ngay may nagsimdi di mansyon? Chloe, iha. Anya dagiti putok ti paltugan ang ngag ko. Dagiti gwardya to iti nagpaputok, mama. Tapay! Ada lalaki ang nakaabungot ngay muli ti mangga ti abay ti inaladan tayo. Kada ti makitak, maya ti panagsisim na kasla marabutit. Anya, kasano ti panakadlaw mo nga damang sisim kada tayo, iha? Nagring ti cellphone na, kit nangag ko. E dito mga dak, nakitak na dyan lalaki ang nakaabungot ng agsisihim. Simberkwensa! Asino nga taday chay nga may nagsim? Mapaltugan ko madagiti gwardya, kat maamuan tayo tiki na siya sino na. Barang saan pa nakadayo, kat makamagmatla ang dagiti gwardya, mama. Awagak ni Papang Mono sa dino man ti ayan na. Isarteng ko pa itimutol ko. Tasong batak na sino nito eh. Uray na nakaadayo ako ni Dimansyon. Saan da ko na masurutan? Kan inikat ko matan ti abungot ko. Hello? Si Kamot Kayang Berting. Apa nga mawag ka? Anya? Dua lalaki tinaisarong di tapurkyo. Kat damdamagan no sa dino ti balay mi. Sino tinagin tuturet? Panagsiim dito'y mansyon. Jack nakita ti rupa na papa. Nakaabungot. Sigurado ka, alalaki? Wan papa. Kasano ti pan nakabigbig mo kingwana? Nagring ti cellphone na. No. Kati dito mga dak, nakitak mo tanday dyan lalaki ang nakaabungot. Kakasta ka di? Ani, adama ng death threat mo iti kalabas. Saan nga taasik ka ti umay da cham-chambaan? Ang mga no-hired killer dyan nakita ti anak ta. Delikado kayo, papa. Nagpaiso ti atap ni mama. Saan nyo nga muno asino dagiti kalaban nyo? Sandak man nabut-but ngan. Apay takrot? Ani, masapul nga gananad ka. Sana ka mabuting uri asino apulano ti makaingpintrok Agripina. Papa, awan ti laban nyo nulib at ti pangtiraan da kada kayo. Iso nga agan-anad kayo kuma. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa dino tinapnapan ang anghilaw. Naapay nga itakala ang asumang part. Waapong, anya nga tatibagak. Apay adi ka makasungbat. Kunak, sa dino tinaggapwam. Itayan ti may sa kadagiti gayem ko, apong. Nagkasangay ngamin kat inawis na. Kasta ka day? Ay, panggap mo ti umadanin apa nagkasangay mo ti nagsarsaritaan mi itay kinitatang mo.
Anya? Umadani ngagpayson ti kasangay ko. Uwan apaw. Iso asinarungkaran ni tatang mo, ti tanamday dinanang mo. Ta umadani matan ti anibersaryo ti ipapatay na. Saan ko aramrambakan ti kasangay ko, apong? Tayo di may pasngayak. Isumat ti panakatay tayo dinana. Apo, kuna ni tatang mo, arambakan tayo ti kasangay mo. Mangluto tayo iti pansit kinarus kaldaw. Anya? Ken kunapay ni tatang mo, amapandan to kano agkalap kada pasyo, sibyo, ken panyong. Ken nagpakat kano pa'y tisilo ijay bantay. Ken no addan to maala na, ay ket, rambakan tayo to ti kasangay mo. No kasta, talagang isaganaan rak, iti umaya kasangay ko, apong. Uwan na pa. Adak man namang sarungkar iti tanong mo. Kas iti sino. Agsasen na lata to'y puso. Numakitak iti tanong mo. Aging kaita. Saan ko pa'y anay kan iti hustisya tinaramid kin kaidi a kinaayo ni Don Placido. Dumteng tumatlang dalaw. Singer itinangina day jay at Don Placido. Kat pagpabawian ng tuti panakayanak na. Adda tapek, no sino dyan nagpaliiw dito'y mansyon Agripina? Asino ti atapam? Ni Miguel. Anya, tapay nga iso ti atapam. Gapu, tanalaos ti gura na kaniya. Gapu, iti pan nakatay ni Amira nga asawa na. Iti pinagtalaw ko ida, iti San Simon. Iso nga ta tinakita ni Chloe? Mabalin nga iso. Imposible nga iso. Apay, gapu, takabalan na ti tumapwak iti nangato, kasta? Sikon iti anak ta, kat nangato asa nga tinakakita na iti lalaki nga may nagpaliw. Kat kabailan nga ta ni Miguel, titumpwak iti nangato? Saan ko nga mo? Ngumsan mo at nagibasitan ti kabailan ni Miguel. Tauray lumakayan. Adupay lang ti atiwan na ngagkabanwag, Agripina. Sinarungkaran nyo gayam ti tanong da ginanang tatang. Wen, ang ilong. Tadanda ni manan ti anibersaryo ti panakatay na. Iso ngayon sa mirak tinapan. Nasaysayat ko man may kaman. Diyak mo amapan kayo. Sana bale? Addan tulat ta aldaw. Apan nagkukuyog tayo kadaapong mo amapan mang pasyar iti tanong day dinanang mo. Uwan tatang. Wen gayam. Sumagmamanon nga aldaw tinapalabas. Sipud iti panang kamat mo karagiti armado alalaki. Awan ka di pa iti nakainkwentrom kadakwada sipud ini. Awan pa'y tatang. Oh. Sapay lang ko mga roda. Tasaandan agageng ti bumales. Iti panakapaltog mo iti may sa kadakwada. No plano dati mang resbak kanyak. Saan kong atrasan ita? Nakasagaan ak ang makipinatay no isot kayat da. Nga magananad ka lang, Barok. Tama nga no iti sumaruno apa nagkikita yo. Ad-adudan ton. Ngam iti nakitam abilang na ini. Di kay matanagan tatang. Agan nadak. Kan nakasagana ak. No po no tiatap ko ani Miguel tinaudi amang ipangpang takamiyak. Posible nga isumot lang tinagpaliiw iti mansyon. Pato apanggis. Awagak man kat komprontarek. Ibagak at dinak mabutbuteng nga oray anya ti aramid na. Miguel, naisaganan ni Panyong jay sigay nga aramate nyo apagkala. Urayin da kanda pasyo iti arubayan. Unanang, rumarakon. Sumarunukan to nga rudan. Itne, gumanat dagiti kakadwam ama panagkalap.
Una nang. Sige, mapanakon. Barang no adot maalami ita kada pasyo. Kisilpon ko. Sino nga tamat na ito yung mawawag niya? Hello? Hello, Miguel. Sino ka? Tinagkadimalasin na ex-mayor Placido Escudero na ito eh. Ayok ka. Tumukndo sa di langit igurakin ka. Amok. Isuasana na naskan ng ibagambay. Amok kasi katimang ibang pangday di biyag ko. Anya ti sarsaritaan. Jak amo ti bagbagam. Saan ka nga ginyayam mo, Miguel? Amo kasi katigapuanan nagtibaw awat ko apang da. Panya. Ngamda ito ititandanam. Sa anak amo putangkin ka. Di nakpagatapan iti saan ko nga aramid. Sana ka kunang akaskin ka, tapno saan ka nga tapan. Si kalahin tiyag ko na at umugnot sa dilangit tiguram kanyak sana ya. Wen! Uno da ita. Ngamno ko nam asyak tinagapuan dagit tidetret mo katagbidot ka. Sana siya ti ulawam, Miguel. Isardeng mon ti mangipangdakan niya. Katay to'y titandaanam. Oras nga ulitin pa jag paliiw di dimansyon. Patayin dakan! Tiawanan bain. Depnat ti silpon na. Anya nga tadya ibagbagana. Anapanak nagpaliiw iti mansyon da. Dadagla samatan ti ulo. Tadya at Don Placido. Sino dyan nawagan nyo, Papa? Ne, Miguel. Kat, anya timbagayo kan kuan, Binalaga ng isardeng nanti mangipangdakan niya. Kanimbagak pa ay, adi nasunutan ti agpaliiw di ti mansyon. Tama nga ano tumanga di ti barsa nga adi na oras. Anya? Naibagayo amin dagitakin ni Miguel? Wan! Tawanan di sa bali pa nga tapagnusan nga iso. Iso lang, Chloe. Kek, pwede ka matlarumaran dito balay. Itay pa'y nga agur-uray dagiti kakadwa, mama pa ni Karayan. Nanang, pakibagalangan ngay sudalatan ti mapanagkalap. Anya, nakaapay ang nagbalim ti panunod mo. Si katinapan nangaw-awis kada pasyaw. Panyong konsebyo ngayon kay agkalap. Nakalpasan na, agbabawi ka. Gaputan na ragsin ti barukong ko karagitimbagan ni Don Placido, nanang. Anya, iso di imawag. Nanang. Ay, anya dagiti impagbaganakan ka. Nga isot pagpulpukan ti panunot mo. At tatapon na asyak, tinagapuan nagiti detreth na iti kalabas. Kanatapon na pa asyak kano tinapan nagsiim iti mansyon da. Apay, adda ka din naduktalan da, amang palpaliw kadakwada iti mansyon da. Mabalin nga dan, nanang. Katsyak matan ti atapon ti salpag adon. Gaputan muna, at tumukno sa dilang iti gurakan kwa na. Ay, Diyos ko, dedikado ti maat-atap, Miguel. Iso nga, ibagam kumangawan ti amom kadagiti ipagpabasol ken ka ni Don Placido. Imbaga ko, nanang. Ngim ko na awan kanon ti sabali a makaramin kadagiti ipagpabasol na no saan lang kano asyak. Ayok na na Don Placido. Nanang, saan nyo kumaapampanunutin nagiti imbaga kanyak ni Don Placido? Tainangin santi ulo day jay adot. Apay amay kulkulan ni tatang. Asit gak kumaitay tada ibagakin ko na. Ngamjakin tuloy. At dun sana unag ka pampanunutan na. Pampanunutan na, dagiti na ibagbagakin kwa na ni Don Placido, apo. Nagkitaanda ka ni Don Placido. Saan da nagkita? Imawag ni Don Placido kenkwana. Ket papabasulan na ti amam, nga isot gapwan dagiti pang tatibiyag na. Kan
Naibaga kanupay nga isot atapan na anapan nagpaliw iti mansyon da. Anya, Na po. So, madandanagan akmat kadagiti imbagbagan ni Don Placido iti amam. awan ron ba nga pagdanagan niyo, Apo? Saan matapod no nagiti pagpabasol na kinitatang? Agpaiso nga awan. Maditi maat-atap apok. Takunada, kas nalasalputan ti daga. Kundi tay amaw, noon niya ti pangpanggapan nga aramidin ni Don Placido. Saan dalangan na padpadasa na pag-aramidan iti dakas ti amak, Apo? Taure kasano ti kinabaknang ni Don Placido. May turid ko arautan. Laglagi pam ti maskara minton maban kayo. Tadyak kaya't nadama kabigbigken ka. Laglagi pa nyo. Ngagpamarang kayo amin natulisan sanggit di apasorot ko. Nalawag. Ay, uwan, senyor. Ay, uwan gayam. Masaludsod ko gayam, senyor. Saan mi gadi nga iraman ni Miguel nukas pangarigan tamakita minto. Kasta ka di? Sige, inayon nyo. No makita yo, brog. Nukas ta. Iraman minto pa yan napatayan, senyor. Wan nga ro di ka makauawat. Ulit-ulitan. Tapnawanan ti siit iti dalan tayo. Makamuditan. No siyak tumanan ti babasulenda. Tinapatag kat matayan. Ay, oray si kakanayon ti papabasulanda, senyor. Basta awan ti konkreto nga ebidensya kontra kada kayo. Kat saan da kayo amisak lang. Naimbag na damat gayam utik mo, burog. Timot silpon ko tagriring. Hello? Hello, Don Placido. Miguel? Apay ngay mawag ka? Wano, mapanunot mo nga klunan asik ka tinagispia dito yung mansyon ko. Nabayagan at Jack na kadapaw iti mansyon niyo, Don Placido. Anya ka ron timawagam? Kaputa kayat kumat nga baga kada kayo, senyor. Ada kayo mati-atapan mi nga utat iti panagpabetak. Iti Granada iti pasken mi aman nanon. Pato apanggis, sandakman nga tatapan. No awan may pakita yung ebidensya kontra kanyak sumardeng kayo. Lukas ta nga ron. Sanak met apapabasulan asyak ti mangipangpangta ka na kayo. Awan met ti konkreto apamanagnag mo. Ayop ka! Ayayop ka, Don Placido! Anong tiatrasom ka na kami nang nangro na kanyak? Tanya ko matiatrasokin ka! Saan kon ga ibinsa-binsapay? Dumting tulat ta ti aldaw, apanagsingir ko ka na kayo. Ipangpangtanak manan. Adda ka na kayo no pangta. Ti panang ipapanyo itinay pagat. Salbag ka! Dita, siyakit din tibutburngam. Himalang di kaya rigam kat nalakakaapis idan. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Atapan ni Don Placido. Anitatang tinakita iti ni Senyorita Chloe anapan nagpaliiw iti mansyon ta. Sana mabalin nga ibagak iti sino man. Asyak tinapan nagpaliiw. Ado ti kayat ko ang maobserbaran iti mansyon. Isa ang mapanak tumanan. Miguel, dahito'y ka di ti aramida. Ti agpapaputok iti paltaw. Isu ka di ti rason. Nagbabawi ka anapan ijay karayat. Amapan agkala tapno mapaputok mo manen ti paltog mo. Nanang, nabayagan adyak pinaputok ti paltog ko. Iso a pinaputok ko. Adda ka di sagsaganaam akabusol mo anak. Saan tayo nga mo dagiti dumteng nga pasamak, nanang? Iso a masapul anak kasagana tayo lata.
Kas makita yung mat. Siyak ti at atapon ni Don Placido anapan nagispya iti mansyon na. Sino nga tang amin dayjay anapan nagpaliw iti mansyaw? Ado dagiti manggurgura kini Don Placido, nanang. Iso anarigat amamuan no asino tinaturid anapan nagpaliiw kadakwada ijay mansyon. Napanan ni Borog ijay hideout. Tapno ayaban na dagiti kakaduan amang birok kini Anghelo. Dagos lang agburak ti darak iti dayang Anghelo na malagib ko. Ipanang patay na kadaansing. Tapos tasigo na napudot ti ulok kinwana. Taysot ti Pangulo dagiti Katalunak. Agbalbalin na si iti dalan ko dayang Anghelo. Iso masapol amay waling. Papa? Ni Chloe tumasidag. Iha, han na ti bagam day masidag ka. Kuna ni Mama amang hair tayo kanoy tinayon dagiti bodyguard yun. Tabay, Gapo ka dagiti mawawat yu idi apang tay ti biyak yu papa. kunag met anarwama ko na may pangpangta. Nga maging gayta, awan pa'y daka sa napasama kaniya. Narigat ti dagsakpay papa. Aglalo katadanin may nagpaliw di ti mansyon. Saan tayo nga mo no da kayo ti tiyam-tiyam banday jay alalaki ang nakaabungot? Tanya ko mati pagdanagan niyo. Agmay-may salang dinakitam. Dinto nga do ti gwardya dito yung mansyon. Nga minton rumar kay papa. At dani borog akad kadwak. Isuad di kay agdandanag. Ibagam kin ni mamam at di napatuluyan ti mangalay ti nayon ti bodyguard ko. Miguel, napanan ni Anghelaw. Napan na kinayo dyan natulid nga kasya ije umananan. Kamadalapos na kano ti pagmulaan karagiti natin. Apay nga rod adi mo tinulungan. Inaktulungan nanang. Inasak lang dyan bunang ko itay. Isuanaw do diya. Ngala, ingkay nga rod mangayaw, taadan to pang sungrod, kadagiti maluto asaga na ti anak mo iti panagkasangay na. Wen nanang. Tunggal kasangay ni Anghelo kat, malagip ko launay, ti ado arigat tayo iti dayti nga aldaw baraw. Uray siyak nanang. Taday di aldaw apa nakayanak ni Anghelo. Kat iso ti aldaw apa nakapatalaw tayo ije San Simon. Wen anak, kan isupay ti panangpuor dagiti pasurot ni Don Placido, kadagiti balbalay tayo. Tapno mapilitan tayo laeng idi apumanaw iti sakop ti dagada. Kanisupay ti aldaw apa nakataytay ayatek unay nga asawa nanang. Naulpit, naranggas unay ni Don Placido kada tayo. Wen nanang. Talagaan na ulpit ni Don Placido. Nga madantulat ta aldaw ti panagibales, nanang. Darasan nyo pa iti magnakakadwa. Magagaran akon, makadanon iti sa kaanan ti bantay kimigaw. Kadagiti nakasarita, ana isarungan ijay. Kasla para iso, ti pangyarigan da. So adarasan tayo pa iti magna, bareng makita tayo dayjay nga Anghelo. Agya mo na kiti umayo panang tulong kanyak anang ngayo dito natulid nga kasya dito Mang Pasyo. Sibyo, Panyong. Nanyaman na, ang ilaw. Sigurado, asaan pa'y kumaanalpas ang nasalingsingan na gitisangana. No di kay imay. Armado ang lalaki. Agligat tayo. Sana mabali na makita na tayo. Sandalangan ngagbitot. Intugot yung mat nagitipaltog yun dito Awan balbalay dito, bro. Burog ko na. Kaya't nasawan, pasurot ni Don Placido na kitang armado.
Ay, kakadwa. Pumasurong tayo, bay. Bago na makita tayo. Ba't lang di balay datang nila? Ah, siyak ti pirbiro kanda. Sana mabalin. Ang tatalabi na tayo, Agilo. No, matuntunan na lang itibalbalay tayo. Ang mga no, buuran na tumanan. Sana mabalin na makadanon da karang ti balbalay tayo. Yaw awan tayo ida. Anya taramidan tayo, Angelo. Yaw awan ko ida. Ito. Apa nga niya bungot mo tabado, Angelo? Agpadlawak kadakwada. Ket tumarayak iti direksyon amang niya dayo kadakwada iti tanap. Ngayon nag iti balbalay tayo. Sige. Pagpasurong tayo ang kakadwa. Ang dali ti tanap, Angelo. Batwag ti may sa kadakwada. Tapno maalak ti atensyon da. Saak tumaray nga agpadaya. Itan! Ang buto ka na, ano? Tumaray ako. Sulawit ti day dyan, kinangbakal kinta pinok. Hoy! Saan ka tumaray? Bumalta ka! Sarak nagsardang. Paspasak tiyang taray. Namni, Kakadwa! kimama. Tamakan tayo! Saan nyo matuntunan ti ay nagitibalbalay ni? Yaw awan kayo dito kimigaw. Darasag pa iti magna. Napurutan. Barang nalpas mi akaywan kanyang hilo tinatulin nga kasya iti uma. Pagmulaan mi karagiti natang. Ha, damot pasyo. Sibyo kan panyong dagiti masabat mo ang tartaray. Anya nga tati na pasamak. Apa yung agtartaray na? Pasyo! Apa yung agtartaray kayo? Anya ka dito na pasamak? Salbag ka. Di na kami banugan. Paltugan ka man langan. Di mo matapandaan mo lang. Ay, anak ti karasan. Iti panang paltog ko kinkuan. Kit nagtambling anapan naglingad iti daya anak kalapon ti kayo. Kasumere, sa bulan niya. Saliw kaukawan nyo. Kit numaki tayo. Paltugan nyo. Namut kaya lang hindi kang kamatan niyo. Nagtignayin dagiti kakadwak. Kita agmantilaing mo. Italo ko. Agdapaltog ti kinamat ni. Kit pinaltugan na dagiti nang salikaw-kaw kinkuan na. Natayo na giti talo ang kakadwa tayo, bro. Anak ti karasan. Pagtuduan tayo ti bala, iti naglinganan na. Kadwa, patayan tayo! Ay, damsan dyan ako magiging. Ha? Sana mabalin ang matay ng hilo. Sige, dita kayo. Buhay na kami. No, sino man nagijay anay sarong dito kimika. Saan ming atrasan nila? Agkaradapak iti kasamakan. Kalpasan na. Agkamangak iti dayatak kalabato. Kayso ti paglingadak. Sana mabalin ang mapatay dak. Tsak ipalubos. Apay nga nagtibtibayo ti barukong ka. Kasla akla ang nervyos. Awan matamba kapag nervyosa. Saan matanapan ni Angelo kini Miguel Ijay San Simon? Tapno, adda ko mapambarak nga agdanag. Ay, apay nga taakas to ti maritritnak. Inakman kiti uminom iti danaw. Saan tayo agdarasudos adumarup itayan dagdag pipinaltog pasyo? Ito'y tayo pailaan. Kat si iman tayo no sa dino tinagpistuan dagiti kalaban. Nangilo. Uning agpeso. Ada agar ang rudok nagturong iti ayan na. Matay ko. Saan da kayo nga atrasan? Da kayo ti may remote. Iso ada kayo ti rumbeng nga atras. Prog! Saan lang kami may sa tiklaban? Natayan ni Pandoy! Ay, pasaksakan nyo. Tinangpaltog kini Pandoy. Bira! Malas matitikinamat tayo! Ay, anak ti karasan. Aglingad kayo. Ang mga no agdamanan mapaltugan kada tayo. Pasyo, Sibyo, sa dino tayo ni Panyong.
apay asaan asim murot ngay may dito naglingadan tayo. Kung namin nun tayo, tilikudan tayo, Miguel. Ni Panyong, iso di agtartaray nga umasirig dito ayan tayo nga dabaklay na abag. Nangalaan na nga tayo, tibag na. Anya tinagyan na? Oh, Miguel, ano ba tayo yun? anya, nangalami tireta Panyong. Hindi na tayo kalaban. Anya, oops, aglingad kayo. Ang palpaltog naman na. Ang mga numatamaan tayo. Nabibilig ti armas na kiti kalaban. Ano na, ang saan amabalin ada tayo ti agsanod. At dada iti teritoryo tayo. Kabisado tayo ti pasikot-sikot ti kimigaw. Iso ti pangabakan tayo kadakwada. Kumusta kayon kadagiti kakadwam burog? Ay, senyor, maipasungal-ngal kami tilaban. Kat liman tinatay gada kamay. Ay, pato apangges. Kaslatan ang gagwa kanalbong. Ay, liman tinatay gada kami, senyor. Apay ni palubos yung damatay ka na kayo. Sino di kalaban nyo? Kan kasaruan ang rugiti laban. Iti pa nagsawar mi dito'y kimigaw. Kat pagamuan, taad na ng bakal iti may isa kadawami. Hindi pato apangges. Ay, idigwan, nakita milangan. Nga at lalaki anak kaapungot, anak tartaray. Ngayon madayo. Kinamat mi. Ngam, pinaputukan na kami, senyor. Nukasta sa nagagangay ang tao, tikinaman niyo. Ay, wan, senyor. Ngam, di mga dakas. Saan mo tan at ilang kinamat mi ti kalaban mi? Anyati kayat mo asawan. At dahil may timulong akakatwa ti lalaki, at kinamat mi, senyor. Iso anatartara man ang tirangat iti agdama. Pato apangges. Iti dahil ta katuyo. Sa narumbang ada kayo ti agsanon. Ay, wan, senyor. Patayin mi amin nila. Sige, makilaban kayo, aging gatpungan. Kuray matay kayo amin. Ops, Abdo kayo magayam. itay paya subsubaybayan na kangilo. Alam na ito. Anya na tinakasupot ng interview. Bala reta. Naala ni Panyong itinatay ang kalaban. Ado reta. Adakin ko na tidaduma. Nagsayatan. At ang sarin tayo apang laban kanakwada tatang. Saan na tayo ito na mapagsanod? Daano tibala tayo. Wen barok. Ikatan nyo tibado yo, kat agabungot kayo. Saan yung ipakita ti rupa yo karagiti kalaban? Wen. Ops. Gamang pasyo, kan nagiti dua kakadwana. Iso damat nagiti ng rat-rat karagiti kalaban. Kakadwa, at tapay ka puso ni Jaya Panda. Masaksakan tayo matita. Angelo. Pinasaksakan naman ito iti ayan na pasyo. Panyong gansibyo. Napunta ni Panyong. Diyos ko. Natay sa amotin ni Panyong. Kuburan nak barok. Tay nak iti ayan ni Panyong. Wantatang. Sige, mapan kayon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaya ako, Miguel. Saan ka matay? Pakirdam ti pakinakam mo. Dara. Nawananan iti po. Nagnervyos iti nakita na nagsayasay at dara manipod kin ka na. Budak iti nga ti sukat na. Tapno agsardeng ti panagsayasay iti dara. Sana mabalin na matay ni Panyong. Ang kisapato. Sino nga ta dagiti nakalaban da burog? Kung nadamat asa na may siya ti kalaban da. Amangano dagiti sigod akataluna ka pinagtalaw mi iti San Simon. Amangano isuda ti karangranget da burog. Papa? Ti anak ko.
Sana mabaling ibagag ti madama ang paspasama karangat. Papa, Hmm. anyat pa panonodan nyo. Nakadadayo mati na kay turungan dagiti matayo. Kway ha, ti kunam nga ta, imay nag-ispya dito'y mansyon tayo. Kat na di alalaki, anaturan ngay may nagpaliiw. Isulatan, ti aribay ko. Papa, posible nga agpaiso ti atap ni mama. Amay sa ahayt killer day di nakita. Kat da kay ti punteriana. No hard killer day di nakita, magad siyak tiranta na patayan. Sino tinangbad king kwa na? Kenan niya ti basol ko iti day ng mandar king kwa na. Adu dagiti manggurgura kada kayo, papa. Nang runa dagiti pinagdalaw yo aman nalon dito'y San Simon. Nga mo, isuda tinang bayad iti hard killer. Tapno patayin da. Pangalanda ko may ti ado akwartada. Kabalanda nga ta ti agbayad iti hard killer. Awanan ti kanal buong tatang. Nauli magantag lawlaw. Napagpagat ti kastoyak sitwasyon. Ta saan tayo nga muna niya ti plano dagiti kalaban ang ilo. No daman plano ta. Masapol nga plano tayo mat. Anya ti plano? Amok ang nakalingad lang dagiti kalaban na makipipin naliiw. Saan tayo nga mo numano ti bilang da? Addan na tayo akakadwada. Ilintutan na sugatan mat ni Panyong akadwa tayo. Napukaw na itay tipot na. Gapoy tinalaos nervyos na nakakita iti nagsaya-saya dara. Ngamitay na budbudakon, nagsublimot lang tipot na. Natalgad ka di mat lang itinangilaw mga nyukan kwa na tatang. Wen, sigurado ka saan ang makita dagiti kalaban iti ayan na. Wen gayam, anya itayan ti kunkunang maplano. No panggap da pa iti makirin nupak. Mga ramid tayo iti taktika. Amabalin apakaabakan da. Anya atak tika-tikayat mo nga ramidan tayo. Hit and run. Oh, Kabisado tayo amin na pasikot-sikot dito. Idinto talaga iti kalaban. Kasla itala nga may sarong da dito. kasano nga ron nga ramidan tayo ti plano? Inkayag lingad iti awagan da iti pimagong abato. Kat ni Pasyo, iti matak kalarukib apuraw abato ti mapan na paglingadan. Ni nga ron Sibyo, sa dino ti pagpustwan. Iti matak kalapoon ti balete, apaging inanaan tayo. No makapwisto kay ton, agpakamatak kadag iti kalaban, kat iturong kunto ida iti naglingadan nyo. No mabatugan da kay ton, banatan nyo idan. Napintas dayta aplanom ang ilo. Agpakamat kay tumat, kat iturong nyo ida itayan ni Pasyo. Isuntumat ng timang tira, karag timang kamkamat kada kayo. Kastantumat taramidan ni Sibyo. Maburiburan matlaang ni papatikad dati may nagispya ka datay diti mansyon, mama. At damat lang arod panagbutang na no kasta iha. Siguro. Uray syakit sa anak unay a makaturturog. Sipod nakitam ti kungkunam alalaki ngay may nagispya dito'y balay. Mama, di kayo una yung tanda nagnod ako diti balay. Naridamitan nagiti gwardya tayo. Isa panog ko nagkat. Mabutangan nga umay daytse alalaki ang nakita. Sapay na kumaha iha. Nagsamot-samdag iti makipimpinaltog kada tayo itay. Ay, uwansa. Tay-tay pa yan ako limak tiyaglawlaw. Nay, tayo makasama sumawag kang ka. Ni senyor ti umawawag. Anya nga tatibagana. Hello, senyor. Kumusta kayo hindi taburog? Si bibiyag kayo ba'y? Ay, naulimag kan tiyaglawlaw, senyor. Nagbutang dan samot lang dagiti makipinpinaltog kada kami tay. Patwa panggris. No kasta saan nyo napatay na? Ay, adamat na puntaan mi kadakwada, senyor. Nakita yo ti bangkay na? Ay, saan, senyor? Kaya't nasa wenat tiyo na purwan. Saan nyo napatay? Ay, ngata, senyor. Pero kanyo nagitawaran ba'y na nakirangat ka na kayo? Tauluyan nyo na. Ay, angam, di mi pa'y nabirukan ti kang runaan a misyon mi, senyor. Isardang nyo ba'y lain di mang birok kini Angelo? Nakiti nakalaban nyo ba'y lain ti arupan nyo?
Naskan, amay balas na gitinatay ang kakatuwayo, bro. Uwan, senyor. Alam! Umawag ang tumalan no madamdama. Bye! Ay, bye, senyor. Kakadwa, kunani, senyor, anaskan ang maibalas tayo, dagiti natay ang kakadwa tayo. So, birukan tayo, dagiti nakalaban tayo. Kat papatayin tayo, ida. Apay nga ta, nga awan matlaangan ti sumangpag kadagiti napan ni Jay Uma. Napadpay da pasyaw, sibyo ken panyaw. Aging gaitagat, awan pay ti simangpet kadakwada. Ni panyong jay agsagki-sagki nga magmag na sumungat. Ay, Diyos ko, anya nga ito tinapasabak. Apay akas la marigrigatan unay ni panyaw. Isalba ka burog. Ije gayam tinaglimmengan na itay. Kakadwa, birukan tayo, dagiti nakalaban tayo. Kat patayan tayo amin, ida. Rimward amin ang kadag tinaglimmengan da. Apagiso, nakapwiston da tatang. Pasyok kan sibyo. Kadag timbaga kapag plastaran da. Mabalin kong tagpadlaw kan agpakamat kada burog. Iturong ko iday ti pakatambangan da. Bro, at dadas-das nga pasurong. Posible nga ito das ti sinurot dadalan dagiti kalaban tayo. Isumat ti surutan tayo. Adamat ng bakal kinisido. Kaya tinang bakal, bro. Timarayan. Anak ti karasan. Kamatan tayo, kakadwa. Wait, sige. Kamat! Kamkamatin ng naburong ng ilo. Imbag ta saan da mapano ng tapaltugan. Deta, asadigdan dito ayan ko. Kat nakalabas mo ng ilo. Paltuga ko nagiti kalaban. Anak ti karasan. Napakamat siya nakaabungot. Sa tinambangan na kami mat di kakadwa na. Bro, magpakamat mo dyan pimaltugan tayo. Ay, dagiti salbag. Inulag ti amuda. Apan nakilaban. Kasla malasin ko ti kamkamatan mi. Ninsamot Miguel day si Mublat ang nagpakamat kada kami. Bro! Pato apanggis. Abay nga tadyak ngat mawagan ni Borog. Anya nga tanti na pasamak kadakwada. Ani, adalinuto dagiti katulong nga merienda tayo. Umay kan, agsasango tayo ng agmerienda. Sana ka mabisin. Da kayo latan tagmerienda. Anya nga minti pampanunutem. Itay payakas la aburido ti panunot mo. Di mong damagan, Agripina. Sige, panawan na kung dito'y dakayat ko ti agmay-maysa. Sinvergwensa. Iti da ito'y amakit-kitakan ka. Kasla tsak magawidan ti agatap iti saan anasaya at plasido. Tanya man ang dimading atap mo kanyak. Saan nga taapanggap iti babae ti pakaburibura? Ato apang kis. Dayta ka na yun ti bagbagam. Tikat laing mo nga gatap. Ngat na babaeng tukan nagbabaya. Gabutaan mo ka napaglan ka idi a babaero, Talaga plasido. mabisit ako na yung king Agripina. Iswadit ta ka manlagan. Papanamon! Hoy! Di na kadaywan! Agsubli ka! Oh, adupay ko matikayat ko adamaagan. Dito iti ko na ni Pasyo ang nakapaltugan na kiniburog ang ilo. Yung apay nga awan mo tito eh. At datidara ako mamang iti kasamakan. Ngam awan mo't ni burog ijay. Imposible anay taray dagiti kakadwana. Idinto ta nagatras damat adagos, idi mapaltugan ni Borog. Sawaran tayo ti kasamakan. Marang anda pa lang ni burog ngaglimlimbang tatang. Wen, uray ta yung nagiti nakalaban tayo.
Kat saan damot nga tan ngagsubli ditoy. Tanapapot nganda iti panakapaltog ni Borog a Pangulo da. Pasyo, Silvio, sawaran tayo kaglawlaw. Birukan tayo ni Borog. Bari nga dapay lang dito yung aglamlam. Patwa banggis. Tiamo kandan dito'y hideout na Borog kan kakadwana. Nga mawan na pa'y matgayam. Di na pa yung mawawag, senyor. Tilugan ngawan plaka na. Ison tidimdang. Tanda burog, senyor. Dayta. Nagdisagan dagiti nakalugan nga ba. Day, awan mo't ni Borog ka dagiti dimsag. So di nga tatiyan na. Nakaimot kayam dito ay daw, senyor. Wen, gabot na magagaran ako na makamo. Noan niya tinapasama kitinaparan niyo. Ngamsakbay nga istorya ka. Apay ngawan ni Borog. Senyor. Song batam ti salonsod ko. Apay ngawan ni Borog. Napaltugan, senyor. Palto apangkis. Napaltugan ti leader yo. Natay ka din ni Borog. Saan may nga mo, senyor? Apay at diyo ang muno si bibiyagwin no natahin. Binaybayan nyo kanilatan, hindi nakita yung anapaltugan. Ha? Awan na talaga ni Borog. Nakaadayo kami pa anapan ng biro kinukana. Yung kaskas ti adi milat na nakita. Payan yung tatang. Siguro, nailibas na iti kakadwa na. Agawid tayo matan. Ang mga namadandanagan una itan niya apong. Sigurado na lalos ti dandana kita ni apong mo, Borog. Ilimod tayo kung makinkuha na tinapasamak dito kimigaw tatang. Iso na lang, taamangan no na istoryan ni Panyong. Imun unang amin itayan ang nagawid. Nupay at sugat na. Papa, kunayo nga umay ni Borog itamalam. Apay ngawan pa lang. Kwa iha. Hindi nga tatibagak. Oh, apay na pa uli magkayumatan, Papa. Imawag ni Borog. Kat kunana nga na karon na pategunay nga asikaswan na para di pamilya na. Iso akinid daw nang nagbakasyon ba lang. Anya? No kaano pa yan narisguti ka sa saad tayo? Iso mati pa nagkid daw na iti bakasyon na, Papa? Mawadam kumahan ni Borog. Tadamad pamilya na. Sa bagay, amok matkid iti agmanehon, ada papanak. Akan oras siya kakamugman. Pero oray ni mamam, amo na madagmaneho. Iso asan tayo unay may kawa iti panagbakasyon ni Borog. Darasan pa iti magnangilo. Di partakan ti magnatatang. Amangan no may tiklip kayo. Kan may sa, pasidig tayo mat kaniti balay. Madanagan lang amin kinapong mo. Amangan no, nalaos unay ti danag na idan. Pasidig tayo. Makikita tayo ti balay. Niapong mo, iso di agigikis. Addan samot dagas ana pasamak. Darasan tayo tatang. Tumaray tayo din ang ilo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo kumay palubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Oo na yan na nervyos ka. Amok no, matay itayin ni Panyaw. Apay apo, natalnamot ni Panyong anasangkutan mi. Amok no, agsong abitayan. Saan met gaya? Ay nananang, nagbalin kayo na nervyosa. Kasano ajak ag nervyos? Idinto ta napaltugan to'y kadwayaw. Imbag, tanay sangpit na tibagi na dito'y balay. Inagasan yung arudan apong? Wan, dinayasakon ti sugat na. Imbag, nasaan anabati ti balay ti bagina. Impagarup ni mati din no matayon nanang. Yung kasin ti apo, ta saan grabe ti sugat na. Ay, iamok no. Natalgad tayon nga agnanayon dito'y kimikaw. Ang saan met gaya? Asino ay nagiti nakarinupak yung Miguel, ang hilaw. Nagiti pasurot ni Don Placido apong.
Anya ti panggapda ditoy. Birbiro kan da. Iti anya aga po abeberukan da kapaw. Tsaka mo apong, Diyos ko, kasanon no natuntunan da ditoy. iso nga rod nga inyaw awan may ida. Iso asaan da anak kadano nitoy. Denggan nyo ti bagak. Bayat ti kadaki di mansyon. Jak may wak sila tapanunutan tinapasama kada kayo ije kimigaw. Nagsubliak ditoy tapno makasarita kayo banan. Lima na na tayo, kakadwa tayo, senyor. Jak maibos a panunutan. No apay nga da nakainkwentruyo itinapanan nyo. Nalaing na pumaltog, nagiti nakalaban ni senyor. Patwa banggis. Ganda kayo. Saan kayo kadi nasiglat a pumaltog? Ako. Wenno nasigsiglat kadi a pumaltog dagiti nakalaban nyo. Iso ani burog kat napaltugan. Napanan man na ni Papa. Rimwar manan adi nagpakpakada. Kamakamak kumaitaya pagdamagan ngam apagisumat a pinataray nan jalugan na. Ama, isardeng niyo kumanti panagat atap yu kan kuana. Ta sana may papan iti babae iti pakaburiburan na nanti kat dagiti mapaspasamak kada tayo. No di na ko makinontra ti panang hire tayo itinayon ti gwardya dito'y mansyon. Nataltalgad tayo kuma. Bayan yon, Mama. Wen, kamkunan ni Papam ang nagbakasyon ni Burog. At na kano nesisita nga si kaswan na para iti pamilyada. Di mayat kumano natuloy ti planok. Saan ka di akayat ni Papa? Hala, bayan yun, Mama. Sipod aday may nagispya kada tayo. Madandanaгаnak. Basta ada rumwar kada tayo dito'y mansyon. Mabutang nga tamat tanday dyan nga umay agispya. Taam mo tayon nga imay ditoy. No hired killer dyan nakitam. Kat siguradok adi na abuti mabutag ha. Kat sapay la kumata di na matsambaan ni Papam no isuman tiranta na apagaramidan iti dagat. Nilang burog tinalasin ko idi anak kalaban tayo. Ti pagsidaawak. Awan mat private army ni Don Placido iji mansyon da. Ngam, apay nga ado da burog nga imay dito kimigaw tapno biro kandak. Mas dawak mat, barok. Tasaan mat nga umabot iti 10 ti gwardya iti mansyon da. Ngam nasursurok pa'y ngam 20 tinapilang ko anak kalaban tayo akadwa ni Brog. Pamilyar kanyak dagiti gwardya ti mansyon tatang. Tanabayagdan a gwardya ijay. Ngam dagiti nakalaban tayo akadwa ni burog. Pulos nga awan malasin ko kadakwada. Uwan nga ron. Baro amin arupa dagiti nakalaban tayo. Kaya't naasawan. Saan lang iti mansyon ti ayan dagiti tao ni Don Placido? At da ka din nalimad a private army na asaan tayo nga mo? Nukas taman bilang talaga na pilag na dyan Don Placido. Iso matlakas laawan na tatibubot nga na. Taadugayam tinalimad nga armado apasurot na. Ang ilo, uray pasurot na amin dagiti nakalaban tayo. Sa anak tungag buteng kinkwana. Mura siyak tatang. Kat imaglakit din ta nakaala iti ti kadwa tayo iti sangabag abala. Manipod karag iti kalaban. At da inusar tayo anak kirangat kadakwada. Uno reta, kit nagkapumutla kadakwada ti bala anak katayan nagiti sumagmamano kadakwada. Ado pa tinabati abala iti bag tatang. So nga ore no may pasungal-ngal tayo manan itirangat. At daumdas abala nga usaran tayo. No sino man dagiti nakalaban nyo, agsubli kay to sadyay, ket ano penyo dagiti awanan bain anang patay kadagiti kakadwa tayo. Wan sinyo. Marami-rami na. Sawarin nyo ti kasulinikana paset ti kimigaw. Tabaring matuntunan nyo ti paglemlemengan dagiti nakalaban nyo. Miguel, sipod adda na kainkwentro yung kada anghelo. Saanin anatan na ti panunot ko iti kaadda tayo dito ikimigaw. Nanang, awan ti rumbeng a pagdanagan niyo. Tasaan damot ang natuntunan dito ayan tayo dagiti nakalaban mi.
Kasanaw no agsubligan to man ditaw at matuntunan danton ditaw. Ay no Miguel, kaya na maulit, tinapasamak ide kada tayo ijay San Sibaon. Nanang, saan to na maulit na iti apagtan? Tayo di katawan pa'y tipaltog mi. Ngumita, addan, kan nasiglat pa'y di apo ko yung pumaltog. Iso adi kay kumauna agdandanag. Mabuti nga klata. Amang ano, maipasungal-ngal kayo manan itirangat. Kat may sakada kayo kini Angelo di. Ay, Diyos ko, saan ko ma? Tila mapanpanunod ko. Awan to tira ka sa mapasamag kada kami kinangilo, nanang. Kabalan mi asalak ni Bante Bagimi. Katuray na kayo. Oh, Placido, kasangsangpet mo pa'y lang. Arak mamatan ti sangsangwam. Bayan naglang Agripina. Ada pampanunutak. Di solusyon na iti problema tayo. At makapanunutak ka na yung bagno adda arak. Kasano ko maama kapanunot ka na sayaat no nabartek kanton? Isik! Oh! Ha! Sinperkwensa! Apay nga imbarsak mo ti basom? Gaputa makapungtutak! Kat, Burburik ti darak Agripina. siyak ti kapungtot mo? Da Miguel kan Angelo ti kapungtot ko. Adon ti atraso na kanya. Isuarong banglaang ang maiwaling dahi ti dalan ko. Saan ka maawatan, Placido? Anya manan ti atraso kan kadagijay nga agama? Ni Miguel ti atape ka nag-ispya di ti mansyon. Saan apatyan ni Chloe nga isuha ni? Kaslanay salsalumina kano tinakita na akinaalibtak dayjay alalaki. Isulagid di Agripina. Saan hard killer akas iti atam mo? Iso ti amok, kapag gap-gapwan ti pangtakanyak. Mal, no iso ti pamatim, saan ako na makipinapilit? Kat, ningarod Angelo, apay nga agburburak matidaram ken kwa na ako nam? Ha! Sa nababalin ni bagak nga na napatay na tao. Oh, apay amulmulagatan nakmetlatan akasta Placido. Gaputa iso ti Pangulon dagiti katalunan tayo. Iti kasta lumabandalata kaniyak. Iso ngagburburik matidarak ken kwa na Agripina. Talagang asintado kayo na pumaltog mang pasyo. Ken, urida kayo, panyong, ken sibyo. Awanan dumayo kada kami kanitatang apumaltog. Sigsiglat kay lata, ang ginaw. Kung nagtupay ada kayo manan, tinagpaputok iti paltog, Angelo. Imay manan nag-ensayo dagiti kakadwa tayo tatang. Dahil iti pan nakapasubo tayo di itilaban. Adda arim magda ang magkasursuro analaing apumaltog. Nasayat. Tasaan tayo amay baga adintun umay dagiti nakalaban tayo idi. Iso arumbeng nga isaganaan tayo latay da. Tipagdanagak kat tibala tayo. Numasansan amay pasungal-ngal tayo itilaban. Amangan numaibusan tayo. Imawag tinanggatangan tayo idi karagiti paltog tayo. Kat kunan, anapasangpetnan dagiti kontrabando, abala. Pangalaan to yung harod, iti paggatang tayo tibala. Dahil tati problema tatang. Saan mo problema dahil ta, Angelo? Siyak tulatan ti makamu ang makisarita iti gayam ko. Saan nyo ko mga road na nabaybayagan ti mapantatang? Nataltalgan ngamin ti panunot tayo. Nadalat ta nakasaga na abala dagiti paltog tayo. Saan ngagtal na ti panunot ko pugak? Si Budawan ni Bulog. Maburibura naglauna iti panangibagayo anapaltukan at diyo nasarakan. So ngagsubli kayo iti kimiga o kat biro kanyo. Amagan no natayan kat nukastaman dinabasamak birugan yolata. Isang batyo di bangkay na. Talawag kadimot lang.
Pa? Kasi medyo kinasarita yo. Sana mabalin na mamuan natin alimad. Papa, mula magatandak madlatan. Kunak, asino dyan kinasarita yo. Di ka di burog? Iha. Uwan, isungag pa isungag. Mas daawag ka na kayo nga gina. Agpada kayo itilinya. Kat, anya timbaga ni burog, papa. Saan ka di pa nga umay dito yung mansyon? Iha. Mabayag pa yung reward. Ta, saan na pa'y analpas, ti pagkakumikuman na iti pamilya na. Lumabayag nga bakasyon. Asino nga ron ti mangisunukan kwa na, akas driver yo. Do ti gwardya tayo dito yung mansyon. Mangpili aktulatan ka na kwata, itagpali na driver bodyguard ko. Kasuno pa ilang ni Burog. Ang hilaw, na parang ni tatang mo. Naku na itay ni Pasyo ang nagdamagak at nakarubwat ka no matapim manaw. Napan ni San Simon na pong. Sulatan ti bagak. Ang hilo apaw. Sipod na ipasungal-ngal kayo itirangat. Kasla, kanayon nakbetlat na madandanagat. Dakpay kindi una yung pampananutin tiyo madanin akasangay mo. Uwan gaya. Inton maminsan nga aldawan ti kasangay ko. Uwan, ngam iti pasamak yung kadatatag mo. At kasla awanin ti regalt ka naragsak ko amadanon ti aldaw ti kasangay mo. Saan tayo latangag sa kana apong? Oresyak, naikatan ti gagar ko iti parang ibagbagayo idi. Ngadan to pagsasangwan tayo iti kasangay ko. Yakab mo ti sawag. Nginto tatag mo ti agdesisyon. Gapo ka dagiti saan anasaya ta mapaspasamak. Nadagdagan ti kinanerbyosa na apong. Ti ayo pa doon Placido. Iso tiriripok iti piyag mi. Magriring ti cellphone ko. Sino nga taday ti umawawag? Hello? Pato abang kids. Nagsayatan ta sinong bata madlangan ti awag ko ang ilo. Sino ka? Saan ka ngam mo? Di mo ka ti balasin ti timag ko. Himawag akitikin kan. Don Placido. Wan, siya. Imbagtasan ka pa yan nagsukat iti number mo kat nawagan ka mo lang. Anya ti bagayo kanya? Itay pa nga wawagak ni tatang mo ngam saan nasungsumbanan. Iswasi ka ti pinatas ko nga wagan katagyaman ak. Ta sinong patam ti awag ko. Anya ka di ti ibagayo? Agbalbalin ka na kontrabida ko na itipyak ko. Kadwam ni tatang mo. Iso pakibagamtukin kwa na tanagan na dagit ka raw na. No di na kaya di matay. Ipangpang tayo ti amak. Agan na dragan. No san lata sumarteng kadagit aramidin na kontra kanya. Anya ka di ti aramido ni tatang ko kada kayo? Di umay na panagsisihim iti mansyon ko. Anya? Iso ti atabag iti nakita ni Chloe nga imuli di kayo. Di abay tinalatan mi tapno agpaliw. Saan kayo nga agatap iti kasta Don Placido? No awan pamanak yo. Da kayo lang damo ka makaitured. Iso da kayo titutwag. Tayram-raman dakpay. Wan, tanagpaling ka mo na buong ti ulo kang ilo. Gamsan kayo ngagpaling kanyak. Kaya rikan nyo lang titimal analakak aligisan. Gapo ka di da private army yo. Iso anaturid kayo ngagsawi ti kasta? Andi ha. Nangal-ala ami ti tanging bagam. Itinto tadag itilang gwardyami iti mansyon ti tawme. Nga ta, Don Placido. Asino nga ro dagiti kakadwa idi ni Burog anak kanangat mi. Patwa banggis. Napugtuan na nga da private army. Nukasta. Isuda tinakalaban da Burog nakatayan ti 5 akakadwami. Dakas da ito'y. Mapana kajay hideout kat baliwak akasarita.
dakit inakilaban agakadwami. Silpon ko. Sino man nga tonday doy? Ni Burog. Hello, Burog! Apay, adi... Hello! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.